السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул рахӀматалги цӀобалги, Аллагьасул баракаталги, Аллагьасул фуюдаталги, Аллагьасул рахъалдасан бугищин рахӀмат, цӀоб рещтӀаги, жакъа гьанир данделъараздаги, гьанир рачӀинчӀо хутӀараздаги, кинаниги исламалъул агьлуялда, МухӀаммадияб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда. Аллагьас нилъер гьаб данде русси гьаб мажлисги хӀакъикъияб гӀелмияб мажлислъунги гьабеги, лъалареб жо лъаялъе сабаблъунги, цере арал квешал мажлисал, квешал данделъаби, квешал гӀодорчӀиял чурулеб, хӀакъикъаталда аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицен гьабураб, гӀемер-гӀемер квешал мажлисал чурулеб, лъикӀаб мажлислъунги Аллагьас нилъер гьаб гьабеги. Гьанир рачӀарал гьалбадерилги, гӀалимзабазул, идараялъул хӀалтӀухъабазул, районалъул имамасул, гӀезегӀан цадахъ ругел диналъул вацазулги Аллагьас зияратги къабул гьабеги, гьанир чӀараб ниж кӀодо гьарун, гьанир рачӀарал хӀетӀе рекӀун, гали рекӀун Аллагьас гьезие даражаги цӀикӀкӀизе гьабеги. Гьанже тӀаде рачӀарал чагӀи, идараялъул чагӀи, гьанир цере рачӀани лъикӀ кӀалъазе, гьаб столалда нахъе. ХутӀарал цогидалги гӀодор чӀезе гӀезегӀан бакӀ буго, гӀодор чӀун лъикӀ, жамагӀаталъул чагӀиги цогидалги. Нижеда жиб чи тӀаде вачӀарщинчин лъаларелъул гьари буго, жинда абичӀого, нахъе чӀого, гьаб байбихьизеги, гьаб организовать гьабизеги, идараялъул чиги цо цӀаларав чи цеве вахъани гьеб бокьилан. ГӀабдулкаримги гьесда цадахъ ругелги, цогидал цӀаларал чагӀиги, малид ахӀулел дов МухӀаммад эзо релълъарал, гьари буго, диналъул вацал, жиб-жибккун цӀар ккун абичӀониги, гьоркьор хутӀарал ратаниги цере рачӀа, кӀалъазе буго, 5 минутал бицунги, 10 минутал бицунги, кӀалъай гьавуни нижее цӀа бокьилан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, жакъа иргадулаб гӀалимзабазул мажлис буго жакъа Каргьел районалъул МагӀли росулъ. Гьелда цадахъго нижер гьаниб умумуз букӀараб мажгитги гӀатӀид гьабун, кӀодо гьабун цӀияб мажгит рагьиги, гьеб кӀудияб рохалил къоги буго нижер. Махалъ, жакъа гьанир тӀаде рачӀарал чагӀи, Аллагьас хъван батани нилъеца кӀалъазе, гьезие цо-цоккун изну кьела. ТӀаде рачӀаразулги, гьединго росдал агьлуялъул суал батанани, гьикъе жо батанани, идараялъул чагӀаздехунги, гӀалимзабаздехунги гьари буго, цо гьитӀинаб тӀанчида хъвазехун цере кьейилан. Жакъа тӀоцебесеб нилъеца рагӀи кьела нилъер районалъул имам, Каргьел районалъул имам ГӀали-хӀажиясе. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله تعالى وإياي أولا بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул рахӀматал, цӀобал, магъфиратал рещтӀаги кинабго агьлуялде, росдал агьлуялде ва гьединго тӀаде рачӀарал гьалбадериде, гӀалимзабаде. Аллагьас дуниялалдаса батӀалъулеб къо Аллагь гурхӀараб киназего кьегиха. ЛъикӀалгун цадахъ данде гьаризе Аллагьас насиб гьабеги. Щив чи вугони дуниялалда живги вокьун гьесда цадахъ хьвадарав, гьев вокьарав чигун цадахъ нилъер къиямасеб къоялъ рукӀунин абун бугелъул, Аллагьас насиб гьабегиха. Диналъул вацал, гьаб иман, ислам, гьаб дин гьалъе гӀоло хьвадулел ругел чагӀазе Аллагьас кумек, тавфикъ кьолелъи бихьулеб буго. Гьанже гьабсагӀатги цебе чӀун букӀуна гьадаб мажгит бараб бакӀ. Биххараб жо баччизеги рес гьечӀи, жанир рачӀине рес гьечӀи, цӀакъ къваридаб бакӀ букӀана. Аллагьасул кумек, къуват гьададин жо буго. Цого цо гьабулел ругел чагӀи, унго-унго хӀалада кӀвахӀ тун тӀаделъани, кигӀан захӀматабги жо Аллагьас рагӀалде бахъизабулеб буго. Нилъеда бараб жо буго цого цо ният бацӀцӀадаб букӀин. Гьеб ният бацӀцӀадаб бугони, жо рагӀалде бахъуна гьадиналъулъ. Нилъеда бихьулев, доб балеб бугеб мехалъ чанго харбал щолаан, гьеб рагӀалде бахъиладай, гьеб биххун хутӀиладай, тӀаса бахъи бахъун, тӀаса рагьун хутӀиладай нижеда рагӀулаан. Гьелеха бихьулеб буго, ният бацӀцӀадаб бугони, жо рагӀалде бахъулеб букӀин. Аллагьас кумек гьабуразе, гьабизе бокьун хутӀаразе, киназего Аллагьас гӀаммаб магъфират кьегиха. Кумек абулеб жо кӀиго батӀияб бугин амма, цо кверзул бугила, цо дугӀаялъул бугила. Кин гьабунаниги, Аллагьас гьеб къабул гьабигиха. Цо ракъул заманалда цо чиясда цебе букӀун буго кӀудияб гохӀ, мегӀер, гьас абун буго, ракӀалде ккун буго ният, къасд. Гьадаб гохӀ, мегӀер дун БетӀергьанал ролъун букӀарани, гьаб халкъалда бугеб гьаб захӀмалъи, гьаб къварилъиги бихьун, дица бикьиланха, БетӀергьанал. Гъосда макьилъ бихьулеб буго гьаб бикьаралъул кири дуй хъванахъайилан. Гьединав гурхӀел цӀикӀкӀарав вуго нилъер БетӀергьан, цо жо гьабизе бокьизеги бокьун, рагӀалде бахъичӀониги кири кьолев. Далаил хайраталда буго, Аллагь, аварагасе нугӀлъи гьабунила, лаббун абун ваха гӀарабалъ, нилъеца кьинчинабула, гьагъадина дов гӀарабиязул дова кӀудияб, цуда рацӀцӀги къокъа гьагъадина букӀунев жан тӀаса гьанкуни. Алхул гӀараби вачӀанил гьавги кодоккун, гьаб жоялъ дуй нугӀлъи гьабунани, дица дуда иман лъелайна. Гьав чана инеги ун, чанги гьабун вачӀине чиясда цо данде руссарал чагӀи ратанила. Гьал щал кколин гьикъанила, гьев вугинха аварагин абун, вугев чи гьесда сверухъ хъугьи чагӀиги ругинха. Цеве инеги ун абулеб буго гьас. Жакъа жинца мун чӀвазеги чӀван, гьаб халкъалдаса гьаб питна тӀаса босилан, дун хехав чи абилилан гурони. Бахъун бачӀанила гъос гъол лъороса, къвалиниса, гъоб хун бугеб хӀайван цебе раханила, гьалъ дуе нугӀлъи гьабунани, дица дуда иман лъела. Гъосдехун вуссун гьикъулев вуго Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур БетӀергьан щив? Гьаб хун бугеб хӀайваналъ абунила, дир БетӀергьан Аллагь вуго, жив дир зодо рахӀму-цӀоб бугев, алжаналъул жиндир рахӀмат бугев, жужахӀалъул жиндир гӀадлу бугев, гӀазаб бугев, ракьалда жиндир кӀодолъи, ханлъи бугев. Дун щив кколевин абунила, мун гьесул авараг вуго, дуда иман лъурав, талихӀ бугев, талихӀ кьурав кколев, сагӀадат бугев. Дуда инкар ккурав, дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ кьечӀев къосун ккарав вуго. Гьамех абунила гъос, гьав гӀалхул гӀарабияс, кутакалда хъачӀал чагӀи абулеб каламалъулъги гьабулеб бугеб пишаялъулъги. Жакъа къоялде щвезан жинди дудаса рихарав чи вукӀичӀо, жанисаги тӀасаги рас тӀон гьан, ракьа кинабго вукӀана мун рихарав, жакъа дие дудаса вокьулев чи гьечӀин абун шагьадат бегьизабунила. Цинги абунила гьав чияс жинда малъи жинца гьабизе кколеб жо Къуръаналдаса. Гъоса АлхӀамги малъун буго, Къулгьуги малъун буго. Къулгьуялъул хиралъи бицанила, лъабго гьеб Къулгьу цӀалани, дуй Къуръан цӀаларалъул кири щолин. Цо цӀаланани лъабил бутӀа, кӀиго цӀалан кӀиил бутӀа, лъабго цӀаланани тӀубараб камилаб Къуръан. Унгойин абунила, гьедигӀан дагьаб жоги гьабун, гӀемераб жойищинха Аллагьас кьолеб, уинхайин абунила. Гьебмаха гьикъанила аварагас гьасда, дур мал бугищ? Жинца гӀумру гьабулеб бакӀалда кколоде дидаса мискинав чи гьечӀойин абуни. АсхӀабзабадехун цин гьасе мал кьолев чи вугищ? ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица абулев, радияллагьу гӀангьу, жиндир бугин Табукалдаса жинди мал бикьулаго щвараб варани, жив кутакалда гьайбатаб, рекӀине рахӀатаб, тӀад лъураб къай баччулеб, кутакаб сипатал гьарунеб. Я ГӀабдуррахӀман, абуни, Аллагьас дуй кьезе бугелъул жинцаги гьабилищ? Жиндир хӀатӀал меседил жавгьар-якъуталъул берал руги, жиб Кутакалда гьайбатаб, гьелдаги рекӀун дуца сират бахизе бугин гъосдаги абун. Гьав вараниги хадуб цӀан, кутакалда вохун, рокъов тӀадвуссун вачӀине гьав хул гӀарабиясда ратулел руго 1000 рекӀарал яргъид гӀуцӀарал чагӀи. Гьелго гӀалхул гӀарабиял. Гьикъанила щиб мурад, валлагьин абуна, жодеда рагӀана питна гьабизе цо цӀие дин тӀибитӀизабулев чи вугин рагӀана, гьев тӀагӀинавизе рахъарал чагӀи руго. Гьас абунила, дунги гьев кутакалда гьев рихара, гьес абулеб жоги рихара чи вукӀана, жиндир гьадинаб къиса, гьадинаб вакъигӀат ккана, дица гьесда иманги лъуна, дица шагьадат бегьизабуна. Гьада 1000 чияс шагьадат битӀанила. Жеги авараг вихьарав гури, бечӀварав гури, гьадаб бакӀал гьагъав чияс бицараб жоялда нахърилълъун 1000 чияс шагьадат бегьизабуна. ХӀакъаб жо бихьараб мехалъ кагӀан свагӀавги, кагӀан къосаравги чияс хӀакъаб жо тӀалаб гьабулеб куц бихьуларищ? Гьанже гьада 1000 чи вачӀунев вуго Расуласухъе. Жодеда малъи, жодеца щиб гьабил, гъоса цебе исламги бегьизабун, исламалъул арканалги тӀаде росун, гъос аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, Халид асхӀаб, Валидил Халидил байрахъалда гъоркь рукӀа гьесги малъарав. Гьагъаб къоялдаса цӀикӀкӀарав исламалде рачӀарав гӀарабазул чагӀи лъугьинчӀо. Гьединаб жо буго, диналъул вацал. Гьав авараг бокьиги, ислам бокьиги, дин бокьиги кӀудияб талихӀ буго, гьелъул нухда хьвадулел рукӀин, гьелде кумек гьабулеллъун рукӀин, нилъер кӀудияб талихӀ буго. Гьаб динги исламги цо къукъаялда тӀадаб жо гуро, диналъул вацал, цохӀого цо мажгиталъур руги, цо кьирда руги чагӀазе тӀадаб жо гуро. Кинавниги бусурман чи, дун бусурманин рикӀкӀунев чиясда тӀад гьабураб жо буго дин, диналъул вацал. БичӀчӀизе кколаро, цохӀо какги бай, кӀалги ккой, гьелда къокъаб жо гуро ислам. Ислам буго кинабниги жоялда гъорлъ, магӀишаталда гъорлъги буго ислам. Исламалъ малъула гьагъаб хӀалалаб куцалда босиги, хӀалалаб бакӀалде хӀалтӀизабизеги. Къо бихьун щвараб жо жинца хӀарамаб нухда хӀалтӀизабуни, гъосе гъоб гӀазабалъе батула. Босулеб бугеб жоги, гӀадамал къварид гьаричӀунго, гӀадамал махсараде кквечӀого, жиндир нухда босани, гӀибадат гьабурагӀан кири бугин хъвалеб буго. Къуддиса сиррул гӀазиз ХӀасан устарас хъвалеб буго, магӀишат гьабулаго лъималазе агьлуялъе жиндир агьлу хӀалалаб куцалда хьихьизе хӀалтӀун гурони, чурулареб мунагьал ругила Аллагьасда. Гьедин малъула нилъеда магӀишат гьабизеги, дин гьабизеги, цохӀого цо мажгиталъул жаниги хьвадун, гӀибадатги гьабун бугеб жоялда къокълъуларо. Росулъ тохтир гьечӀунани, гьеб бакӀалда чӀугейин бицуна. Росулъ къевед вукӀине тӀадаб бугила, къасабчи тӀадав вукӀине тӀадаб бугила. Фарзу кифаятаздасан ккола кинавниги чи жинде хӀажалъулеб жо росулъ букӀине. Гьаб дуниялги Аллагьас цоясда цояб байзе гьабун буго, кинабго жо цо чияс тӀубалеб хӀал гьабун гьечӀо. Масала, викьарухъан. ВикьарухъанкӀан вукӀине тӀад гьабулеб буго, гъосде цин цогидал чагӀи хӀажалъул. Тохтир вукӀин тӀад гьабулев, гъосде цогидал къокъа хӀажатизе. Гьагъадин цоял-цояде хӀажаталъун, цоял-цоясул хӀурмат цӀунизе гӀуцӀараб жо буго, диналъул вацал. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги гьабизе бихьизабураб куцалда гьабизе хьвадизе, Аллагьас мунагьалги рахчаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀадис буго: бищун лъикӀаб гӀамал, бищун Аллагьасе бокьулеб хирияб гӀамал бугила Аллагьасда иман лъей, Аллагьасда божи. Жив Аллагьасе вижаралъе лъай, гьев Аллагьасда иман лъей бищун хирияб гӀамал. Гьелда хадуб хирияб гӀамал бугила жиндица бусурбабазул, муъминзабазул рекӀелъе рохел лъугьизаби, бусурманчи рохизе гьари. Бищун квешаб гӀамал, бищун Аллагьасе рихьараб гӀамал, бищун Аллагьасе бокьулареб гӀамал кӀиго бугилан. ТӀоцебе Аллагьасе капурлъи, Аллагьасги вижун, Аллагьасги хьихьун, ризкъи кьун гьаб дуниялда тараб мехалъ, Аллагьасде божунгутӀиялдаса квешаб гӀамал щибха букӀине? Гьелда хадуб квешаб гӀамал буго чиясул муъминзабазда гьоркьоб, бусурбабазда гьоркьоб чи квеш хьвади. Бусурбабазул рекӀелъе зарал лъугьизаби, бусурбабазул ракӀал къварид гьари. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас нилъ ахӀана цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀиналде, цоцазда гьоркьор берцин хьвадиялде. Нилъер мисалги бачана бусурманчиясул. Бусурбабазул мисал бачана аварагас черхалъул мисал. Цо гьитӀинаб малъ бекун тӀун, кириш хъарсара гӀадин жо лъугьананиги, чиясул тӀубараб черхалъе къварилъи букӀуна. Гьеб мисалалда, жакъа дуниялалъул рокъоб, дуниялалда тӀад цо бусурманчиясе къварилъи ккананиги, дагьабниги нилъеда рекӀеда унтичӀонани, нилъер рекӀелъ иман гъоллъул къадаралъ загӀип гьабукӀуна. Гьанже щиб гьелъие дару букӀинайилан абунани, гьеб аварагас нилъ ахӀараб цоцадехун рокьиги гьуинлъиги букӀине кканани, шаргӀалъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо нилъеца гьабичӀого нилъ рорчӀуларо. Гьелъие бищун цӀикӀкӀараб дарулъун буго жо буго чи жамагӀаталде хьвади. Мажгиталда чияс ракӀ хурхизаби. ХӀисаб гьабе, хӀакимил бечедав, мискинав, язихъав щивго чӀегӀерав хъахӀав ватӀа гьавичӀого, цо мухъилъ чӀезеги чӀун, цо кьерда чӀезеги чӀун, цоцазда гьоркьоб иманалъулаб гьуинлъиги, вацлъиги, гьедин гьабиялъе гӀоло лъураб хӀикмат буго БетӀергьан Аллагьас жамагӀаталда жанибги, цоцазда къоялда жаниб щущуналъ нилъ рихьизеги, анкьин жаниб тӀубараб росу рузманалде данделъиги гьагъадинаб хӀикмат буго. Жакъа гьедин батӀи-батӀа росабалъаги рачӀун, цо каргабисевилан, цо къоровасевилан абун, нилъ жакъа росабазулъ букӀунеб дагӀба-рагӀиги лъугӀун, жакъа хӀакъикъаталда цоцазда рокьиги иманги цӀикӀкӀизе цӀикӀкӀун, цоцазда гьоркьор берцинго хьвадулел чагӀилъун Аллагьас нилъ гьареги. Гьелда тӀасан, жамагӀаталда тӀасан, гьелъул бугеб хиралъиги гьеб тезе бегьунгутӀиялда тӀаса хабар-вагӀза бицизе нилъеца рагӀи кьела Буйнакск шагьаралъул имам ГӀабдулкарим хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби! Аллагьас жакъасеб нужер аб данде русси гӀецӀаб жинде гӀоло данде руссараблъун гьабеги. Гьаб данделъиялъе сабаблъун ккараб, гьаниб гӀахьаллъарал бихьинал, цӀуял, чӀахӀиял, гӀисинал киназулго ракӀалда ругел мурадалги тӀурайги, ракӀалъ иманалъул ракӀалги цӀейги, балагь нахъе чӀвалевлъун, рахӀматал тӀаде цӀалевлъун бугеб мажлислъунги нилъее гьеб гьабеги. Тарихалъул тӀахьал цӀаларал заманалда жани, диналъул вацал ва яцал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг Мадинаялде гьижра гьабун вачӀунеб заманалда жани, Мадиналда жани лъугьараб заманалъ тӀоцебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀ лъураб жо кколаан Аллагьасул рукъ мажгит баялъе. Живго жанив вуссине рукъалъул тӀалаб гьабичӀо, живго жанив вукъунеб рукъ базейин абун кьучӀ лъечӀо, Аллагьги жанив рехсолеб, къойил щуябго нухалъ гӀадамал жамагӀаталдеги ракӀарулеб, рузманги гӀидалъул какалги жаниб тӀоритӀулеб, лъикӀаб квешаб вагӀза-насихӀат халкъалде малъулеблъун бугеб бакӀ, жинда жаниб букӀунеб Аллагьги рехсолеб Аллагьасул рукъ бана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайин абунани, гьеб Аллагьасул рукъ ккола кинаниги бусурбаби жинда жанир ракӀарун, кӀварас кӀварасул кумекги гьабулеб, хӀалал-хӀарамги жинда жаниб бицунеб, цебе жакъа къоялъ гӀадин гуреб, мадрасаги гьеб мажгит букӀана, институт, университетги гьеб мажгит букӀана, кинабниги дунявиябги, ахиратиябги, магӀишаталъулабги кинабго иш гьеб мажгиталда жаниса тӀубалаан. Гьединаб кӀвар бугеб бакӀ гъоб букӀиналъ, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасги абулеб бугеб, ракьалда тӀад ругел жиндир рукъзалдила мажгитал ругин абун. Аллагьас гьеб мажгит бокьулеб, гьеб мажгиталде къойил щуябго нухалъ хьвадулел чагӀаздасан Аллагьас нилъ киналго гьареги. Мажгит бай цо бечедав чияс ялъунани ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас ризкъи кьурав чияс тӀубалеблъун бугеб жо букӀуна. Гьеб мажгит бан бахъараб заманалда жани, мажгит баравлъун гьеб боцӀи бугев чияс жинда тӀад бугеб хӀакъ тӀобитӀаравлъун ккола. Гьанже къваригӀуна гьеб мажгит гӀуцӀизе, гьеб берцин гьабизе, чӀуркан гьабизе. Сундалъун гьеб мажгит гӀуцӀун бахъулеб? Сунца гьеб берцин гьабулеб? Сундалъун гьелъул чӀухӀи бачӀунебин абунани, тӀасаги жанисахунги багьа-багьаяб мраморги, гӀодо тӀамурал халичабиги жанир рахъарал накъишаца гуро Аллагьасул рукъ кидаго берцин букӀунеб. Аллагьасул рукъ берцин гьабула, диналъул вацал ва яцал, къойил щуябго нухалъ гьениса какги ахӀун, гьеб как ахӀиялъухъ гӀинги тӀамун гьелъие жавабалъе рачӀун жани ралеллъун ругел бусурбабазул какалъги, гӀибадатацаги, игӀтикафалъги. Гьагъалеб мажгит жиндалъун чӀухӀулеб, мажгит гӀуцӀулеблъун бугеб жо. Чанги росаби руго мажгит лъикӀабгӀанги бугеб, кутакалда тӀокӀаб гьечӀебгӀан лъикӀаб бугеб, амма жанив вачӀунев чи цо я кӀиго гурони чи вукӀунареб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: живго жиндаго чӀун бараб какалдасан мажгиталдаги вачӀун жамагӀаталда бараб какалъул хиралъи, цо риваят буго 25 даражаялъ цӀикӀкӀараб букӀунин абун, цогиги хӀадис буго 27 даражаялъ цӀикӀкӀараб букӀунин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цогиги хӀадис буго: авлахъ букӀа, росу букӀа, сапаралданиги кирниги, кӀиго я лъабго чи данделъараб заманалъ, гьел чагӀаца гьеб балеблъун бугеб как жамагӀаталда байчӀонани, гьел чагӀи кколила шайтӀанас жудуда тӀад кверщел гьабурал, шайтӀаналъул нухмалъиялда гъоркье лъугьарал гӀадамалин абун. Гьелдалъунги бичӀчӀулеб буго гьеб жамагӀаталда как бай кутакалда кӀвар кьолеб масъала букӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир гӀумруялда жани жамагӀаталда гурони как байчӀин абун хъвалеб буго. ХӀатта имам АхӀмадил мазгьаб буго, рахӀимагьуллагь, жамагӀаталда как бан гурони гьелъул пар тӀаса кколарин абун. Талхисул МагӀарифалда гьеб жамагӀаталъул как баялда тӀасан хъвалеб бакӀалда бицунеб буго, Сайфулла Къадияс ХӀасан устарасда васиятги гьабун, Зайнуллагьи Шарифияс жиндеги васият гьабурадаса буго: «Вореха, Сайфулла, дуца как балеб заманалъ жамагӀаталда байзе хӀаракат бахъейин», – абун. Гьебго васиятила Сайфулла Къадияс жиндеги гьабунин абун абулеб буго ХӀасан устарас, рахӀимагьуллагь. Талхисул МагӀариф жиндирго вас МухӀаммад ГӀарифие къуддиса сирругьу хъван бугонаниги, гӀаммаллъун ругел муридзабазеги гӀамлъула гъоб, нилъецаги гьелда гӀамал гьабизе ккола. Гьел гурел эзегӀан руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисал нилъеца жамагӀаталда как банани, нилъее букӀунеб кириялъул рехсараб. Цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «ХӀатта рокъоб букӀунгицин жамагӀат бала гури жудоца, мажгиталда вайинчӀонаниги гӀола гурин», – абун абулеблъун ругел чагӀазе суалалъе жаваблъун букӀине. Цо пуланаллъун ругел гӀадамал Аллагьасул ахӀи мажгиталдаса рагӀараб заманалъ, мажгиталдаги рачӀун, имамасда хадуб как бухьараб заманалда жани, БетӀергьан Аллагьас малаикзабазда абулин абун абулеб буго, гьел жиндир лагъзадеридасан мунагьал тӀаса рорхин абун. Гьез как бан бахъизегӀан. Мажгиталдаги рачӀун букӀиналъул хиралъи буго гьаб, рокъо жамагӀаталда банцин гуреб. Гьанже гъоз как бан бахъараб заманалда жани малаикзабаца изну босулила БетӀергьан Аллагьасдасан, гъоз жудоца нахъе росун рукӀарал мунагьал тӀаде руссинарилищин абун. Аварагас, ТӀадегӀанав вуго Аллагьас абулила, жиндир мажгит, жиндир рукъги кӀодо гьабун, аварагасул суннатги цӀунун, мажгиталде гьелги рачӀун гьез тӀобитӀаралъун гьеб какил хӀурматалъе гӀоло, цинги гьезде гьеб мунагь тӀаде буссинабуге, гьеб дир рахӀмат гьезде тӀаде чвахизабейин абун, гьел мунагьалги гьечӀого тӀад руссун унила гьел бусурбабин абун буго. Цогиги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталдеги рачӀун, жамагӀаталда как бан гурони щолареб, рокъоб, авлахъалда я къулгӀаялда как банани жиб щолареблъун бугеб. Щиб гьебин абунани, имамги маъмунзабиги как бухьараб заманалда жани БетӀергьан Аллагь имамасул рекӀеде валагьулила. ХӀузуралда Аллагьги ракӀалде щун гъос как балеб бугищали бихьизе. Гьединас как балеб бугонани, имамасулги, имамасул хӀурмат гьабун нахъа ругезулги как къабул гьабулила БетӀергьан Аллагьас. Имамасул ракӀ хӀузуралдаги чӀезабичӀого, дунявияб пикрабалъ, хиялалда как балеб бугонани, БетӀергьан Аллагь нахъа чӀун ругел маъмунзабазул ракӀазухъ валагьулила. Гьагъазул цоясул ракӀалданиги Аллагьги ракӀалде щун, ракӀги хӀузуралда чӀезабун как балеб бугонани, гьагъасул хӀурматалъе гӀоло киназулго как къабул гьабула. ЦохӀониги чияс ракӀ хӀузуралдаги чӀезабичӀого, лугбалги квалквадизарун, Аллагьги рекӀелъа нахъе вахъун, дунявияб пикрабада, магӀишаталъул, как бан хадуб гьаб гьабилин, базаралде инин, кидаялиго кӀалъалин абураб пикрабаца жакъа нилъеца гӀадин как балеб бугонани, гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас жиндир рухӀги кӀодо гьабун, мажгиталде рачӀаралъул хӀурматалъе, аварагасул суннат цӀунун, цинги суннат цӀунаралъул хӀурматалъе гӀоло гьагъал чагӀазул как къабул гьабула. Балагьеха, диналъул вацал ва яцал, нилъ мажгиталде рачӀиналъул нилъе бугеб баракат. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цогиги хӀадис буго: 25-ябго нухалъ какде хьвадулев чи нужеда вихьанани, иман бугев чи вугин абун нужеца гьев чиясе нугӀлъи гьабейин абун. Гьалдаго бицине бокьилаан цо нужедаго лъан букӀине цо вагӀза-насихӀат, бицаралъун буго жо, щулалъун букӀине цо гӀажаибаб цо къиса. Цо бецав херав чи вукӀун вуго цо пуланаб росулъ, жив цӀазе чиги гьечӀев, жиндирго старый памяталъин абухъего босун гӀансаги, гьадин цо гонд жо бугеб бакӀалдаса гӀебеде ккечӀого, хӀаракат бахъулеб букӀун муас мажгиталдаса как ахӀи рагӀараб заманалда жани, гьеб как жамагӀаталде гьеб бакӀалда вачӀун гӀахьаллъун базе. Хъизаналъ абулаанила гьасда: «Мун гьенив инеги ккераро, мун херлъунги вуго, мун гьенив цеве цӀан вачунев чиги гьечӀо, гӀодов ккананиги, жо ккананиги, цинги гьой жо букӀунеб росуги буго, чороклъи букӀунеб нухалги руго, рокъого, жиндего как базе бегьиларищ дуцайин», абун абулаанила хъизаналъ. Гьанже цо къоялъ нухда унаго цо гундини жаниги ккун, гӀодов ккарав чиясул бетӀер бекун буго. Ругъун лъугьанила ботӀрода. Бидуца бецӀулаго бетӀергун тӀадвуссун рос рокъо щвараб заманалда жани, хъизаналъ абулеб буго жиндирго бетӀеранчиясда: «Гьалейилаха дица абураб жо ккана гурила дуен», абун. Мун инеги ккелароанила, мун вачунев чиги гьечӀелъул, рокъого бананиги гӀолеб жоги бугелъулха гьебин абун, хабар ккараб мехалъ гьав бецав чияс абулеб буго: «Валлагьила, жиндир хирияй, хӀурматияй, БетӀергьан Аллагьас жиндир берзул канлъи босун бугониги, рекӀел канлъи жеги босун гьечӀила, чорхолъ рухӀ бугегӀан заманаялъ, жив гьев аварагасул суннатги цӀунун, Аллагьасул рукъ кӀодо гьабун гьеб жамагӀаталде инчӀого вукӀунаро. Дуца щиб дида бицананиги, лъица щиб дида малъулев вугонаниги». Гьагъадина хабар кӀалалда къасде реганила ал. Къасде макьилъцинги вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асухъе: «Гьайин, кӀудияв, щибин дурги хъизаналъулги аб ккараб дагӀба-рагӀи? Цо данде ккунгутӀи буго гури нужерин», абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асда. Гьеб мехалъ гьав бецав чияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, напсалъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло, боцӀуе гӀоло гурилаха гьелъулгун жиндир кӀал ккун букӀараб. Дур суннатги цӀунун, жамагӀаталде какде иналда тӀасан букӀанилаха жиндир гьелъулгун ккараб гара-чӀварин», абунила гьав бецас. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго баракатаб квер гъо бецав чиясул кӀиябго бераздасан баханила. Радал ворчӀараб заманалъ гъоркь букӀаралдаса канлъиги бихьун, гьагъадинаб канлъи бугевлъун лъугьанила гъов. Балагье, диналъул вацал ва яцал, аварагасул суннат цӀунаралъухъ дов бецавлъун вугев чиясе щвараб даража. Гьеле гьедин кӀвар кьолеб букӀун буго нилъер цере рукӀарал умумуца гьеб жамагӀаталда как баялде сверухъ. ХӀатта цо-цо чагӀи гӀемера гьеб как жамагӀаталда мажгиталде ун, как бан ругьунлъун, рокъоб бараб как каклъунго бихьуларевлъун лъугьунаанила. Цо-цо чагӀаца бецӀизецин бецӀунаанила, цо гӀузруги ккун, жамагӀаталда ине щвечӀеб мехалъ, 27 как бецӀулелгицин гӀадамал рукӀунаанила. Гьедин бугелъул, гьанже гьаб мажгит бан буго, гьаб мажгит бараллъун ругел чагӀазул, гьениб гӀахьаллъи гьабуразул Аллагьас къабул гьабеги, аварагасул хӀадисалъ абухъе, алжаналде меседил жавгьар-якъуталъул хала бан гьезие гьел жанир рукӀунеллъун батаги, гьениб гӀахьаллъаразулги, гьанже эз жудада тӀадаб жо гьабун бугелъул, гьанже жамагӀаталда хутӀараб жо буго, эз бараблъунги гьеб мажгит жанисан чӀухӀизабизе. Гьеб берцин гьабизе, жамагӀаталда жаниб хьвадун, какде рачӀун, гьеб гьалда лъикӀаб исламалъул диналъул хабар бицун, гьагъадин чӀухӀизабунани нилъее гьелъул баракат букӀунеб. ХӀатта цо хӀадисгицин буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, росулъ цо мажгитги бан, гьеб мажгит рехун тарал чагӀазул хӀакъалъулъ бачӀараб. Какги ахӀулареб, жамагӀаталдеги рачӀунаревлъун бугеб заманалъ гьагъаб мажгит унила БетӀергьан Аллагьасухъе гӀарзалъейин абун хъвалеб буго. Унеб заманалъ гьал тӀоцебесеб зобалазде данде рачӀунел малаикзаби ратулила. Гьаб дуе нух битӀеги, мун киб бахъарабин абун гьикъулила гъол малаикзабаца доб мажгиталда. Валлагьилаха, жиб гӀарзалъе БетӀергьан Аллагьасухъе унеб буго. Дур рукъ дуниялалда базеги банчӀого буго, рехун тун бугин, гьел чагӀазда дуца гӀадлу гьабин абун абизе. Гьанже дуй мун нахъ бусайин абула малаикзабаца, гьеб дур мурад тӀубазе ритӀун ругин жалин абун абулел гъол малаикзабаца. Гьедин бугелъул, вореха, нужеца кӀвахӀ бахъе, жигар бахъе, хӀалкӀолеб букӀун тун жамагӀаталде хьвадизе. Щайин абунани, аварагасухъе цо бецав чи вачӀун вугин абун хъвалев вуго, Умму Мактумин абун вукӀанилаго, ГӀабдуллагь Умму Мактум, Мадина кутакалда гьури бахъулеб, хӀутӀ-хъумур гӀемераб, цинги жинде рукъги кутакалда рикӀкӀада бугеб бакӀги букӀиналъ, бегьиларищин жинца жиндего чӀун рокъо как базин абураб мехалъ, бегьилин абунила аварагас. Цо заманалъ тӀадвуссинавунила цогиги, цо тӀадвуссайин абунила, доб мажгиталдасан ахӀулеб как рагӀулищ дудайин абун гьикъараб мехалъ, рагӀулахайин абунила гъов бецав чияс. Гьедин батанани, гьеб жамагӀаталда вайинчӀого чӀезе дуе нух гьечӀин абунилаха. Гьедин бугелъул, гьагъа бецав чиясегицин нух щвечӀеб заманалъ, какги ахӀулеб букӀун тун, мажгиталда ццун годекӀабиги гьарун, ялъунани шашка бихӀан, карта бихӀан, квен-тӀехалда руссун ругеб заманалда жани, гьеб 5 минуталъ гьоркьо гьеб жоги тун, мажгиталде райинчӀого чӀей гьеб жо кӀудияб гӀайиб ккола. Гьеб буго нилъерго иманалъул загӀиплъи нилъеца бихьизабулеблъун бугеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее вукӀине кколеблъун бугеб куцалъ гьеб мажгиталъул адабги цӀунизе, гьеб мажгиталдаги гӀахьаллъаралъун рукӀине. Мажгиталде рачӀинги, цинги кибго бугонаниги адаб нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо буго. Хасго тӀарикъаталъул тӀахьазда абулеб букӀуна: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بترك الأدب», – абун. ТӀадегӀанаб макъамалде инсан вахинчӀо, гьагъаб букӀине кколеб бакӀалда, букӀине кколел гӀадамазе адаб гьабизе лъаялдалъун гурони, гӀодегӀанлъиялде, хӀакъирлъиялде инсан ккечӀо, гьагъаб букӀине кколеб бакӀалда адаб гьабичӀого теялдалъун гурони. Гьединлъидал мажгиталде унеб заманалъги нилъеца цӀунизе кколел цо хасал адабал рукӀуна. Гьел адабаздасан нилъеца адабал цӀунанани, гьеб адаб цӀунаралъулги кири нилъее букӀунеб. Масала, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, живгого унеб заманалъги, рокъоса къватӀиве вахъараб заманалъ гъос абулеб букӀараб дугӀа. Нилъерго мацӀалда гьеб буссинабунани, гьелъул хӀасил ккола гьадинаб: «Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дуде гьарулел чагӀаздалъун дица дуда гьарула, гьединго гьаб дир духъе мажгиталде вилълъиналъул хӀурматалъе гӀологи дица дуда гьарулеб буго, щайин абунани дун духъе вилълъинчӀо, ай какде къватӀиве вахъинчӀо чӀухӀун, ялъунани кӀодого вихьун, гӀадамазда вихьизелъун, ялъунани рехьдай гӀамал гьабунги, дун къватӀиве вахъана, БетӀергьан Аллагь, рокъосан, мажгиталде къасдги гьабун, жамагӀаталде как базелъун, дур ццин бахъиялдаса цӀуниги тӀалаб гьабун, дур разилъиги тӀалаб гьабун. فأسألك أن تعيذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي. Гьелъ дица дуда гьарула, БетӀергьан Аллагь, дуца дун жужахӀалдасаги цӀуне, дуца дир мунагьалги чуре, киналгӀаги мунагьал дуца гурони чуруларелъул. Гьедин гьеб дугӀа гьабунанин абун абулев вуго мажгиталдейин абун ине рокъоса къватӀиве вахъараб мехалъ. أقبل الله عليه بوجهه واستغفر له 70,000 ملك. Гьаб хӀадисги Ибну Мажагьицаги, АхӀмадицаги, Ибну Синацаги, цинги бицараблъун бугеб хӀадис буго. ТӀадегӀанав Аллагь гьесде рахӀматалдалъун валагьулила, 70 000 малаикас гьев чиясе мунагь рахчиги тӀалаб гьабулила. Валлагь, нилъее щолеб жо цохӀо, нилъ гьаб дугӀаги гьабичӀого, ниятги гьабичӀого ун рукӀараанани, гьебги жамагӀаталъ щвеялъул кири букӀинан. Амма нухда гьаб нилъеца дугӀа цӀаланани, гьаб дугӀа цӀаларалъулги кири нилъее щвезехъин бугеб. Гьединлъидал щибаб бакӀалда, щиб нилъеца гьабулеб бугонаниги, нияталда бараб букӀуна. Масала, цо пуланавлъун вугев чи жиндирго хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабизейин абун къватӀиве вахъараб мехалъ, базаралда вичарун вугонаниги, ялъунани цо пуланаб бакӀалда ретӀел къаялда хадув унев вугонаниги, хӀарамлъиги гьабичӀого, гьелдалъун гьев чияс ният гьабулеб бугонани, жиндиегоги гӀибадаталъе квербакъиги букӀине, лъимал-хъизан хӀалалаб боцӀида магӀишатги букӀине, гӀадамазде гьардезеги ккечӀого вукӀине, ккаралъул садакъаги кьезе букӀинейин абун, магӀишаталъе къватӀиве вахъулев вугоха дунин абун, гьагъадин нияталдалъун гьабураб магӀишат гьагъав чиясул гӀибадатлъун сверизабун хъвалила БетӀергьан Аллагьас. Гьанже чанги чи вукӀуна радалиса къасилъигӀан, цинги базаралда гӀодор чӀун вукӀунев, гьеб ниятги гьабичӀого. Базаралда рукӀаралъул букӀинаха гъоз базаралда, гӀезегӀан хӀарамлъиги бихьила гъозда. Цинги хӀалаллъун бугеб шагьабиги щайги эзе, амма гӀибадатлъун эб хъваларо ният гьабун гурони. Аллагьас гьабулебщинаб жо ниятги бацӀцӀад гьабун, гӀибадатлъун сверизабулеблъун батаги нилъер киназего. Щиб ниятха мажгиталде унеб заманалъ бусурманчиясул букӀине кколеб? ТӀоцебесеб, БетӀергьан Аллагьасухъе зияраталъе унев вугин абун, щайин абунани мажгитал Аллагьасул рукъзал кколелъул. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: щив чи вугонаниги, кисияб бусурманчи вугонаниги, рокъов какиги чурун, мухӀканлъияб каки чуриялъулъги гьабун, Аллагьасул рукъзабазул цо рокъове, ай мажгитахъе вачӀун, гьев чи ккола Аллагьасухъе зиярат гьабун вачӀаравлъун вугев чи. Аллагьасдаги тӀадаб бугила жиндехъе зияраталъе вачӀаравлъун вугев чи кӀодо гьавизен абулеб буго. Гьанже нилъецаго хал гьабе, нилъехъе вачӀуневлъун вугев чи, нилъги рокьулеб, нилъее лъикӀлъи бокьулев гурони чи вачӀунищ? Гьагъадинав чи вачӀараб заманалъ нилъеца кигӀан хайир кӀодо гьавизе вугеб? ХӀатта нилъер тушмангицин ккара-тараб жоялда ракӀги бухӀун, пашманлъун, тӀаса лъугьайин абун, нилъехъе вачӀараб заманалда жани, гьагъадин гьагъав чи вачӀаралдасаги рорхун вукӀунарищха нилъ? Гьелъинги Аллагь вокьун уневги вукӀина мажгиталде чи, жиндихъаго ккара-тараблъун бугеб жоялда ракӀги бухӀун, цо мажгиталде какги ун, цо дугӀа гьабилин абунги ракӀ бухӀунги уна чи, гьагъадин унеб заманалъ гьев чи Аллагьас къабул гьавичӀого толаро. БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул гӀумруялда баракатги лъола, хадубккун букӀунеб балагьалдаса цӀуниялъе сабаблъунги букӀуна. КӀиабилеблъун бугеб ният щибин абунани, гьагъаб жиндеца гьабулеблъун бугеб жамагӀаталда как баялдалъун Аллагьасда аскӀоб цо хасаб къотӀи босаравлъун вукӀуна гьев чи. Гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб шапагӀат гьабулездасанги вукӀуна гьев. Масала, ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул Къуръаналда, Суратул Марямалъул 47-абилеб аяталда абулеб буго: «لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا». КинабгӀаги метер къиямасеб къоялъ ГӀарасат майданалда лъиданиги, лъиениги кумек гьабизе кӀоларо, БетӀергьан Аллагьасдасан цо хасаб къотӀи босарав чиясда гурони. Гьеб мехалъ гӀалимзабаца тафсир гьабулаго абулеб буго, гьеб къотӀи щибин абунани, «الصلاة في الجماعة», жамагӀаталда мажгиталда как бай буго. Гьеле гьеб къотӀиги щола гьев чиясе, жамагӀаталде мажгиталде как базе гьев чи вачӀанани. Хадубги лъабабилеб ният щибин абунани, «الازدياد مما يتحسر أهل الجنة عليه في الآخرة». Ахираталъул агьлу алжаналда жани кутакалда ракӀ бухӀун букӀуна гъозул, цинги дуниялалда жал мажгиталда инчӀого щай чӀаралин абун. Гьединаб ракӀ бухӀи цӀикӀкӀичӀого букӀине, хӀалкӀаралъун бугеб мажгиталда щвеялдалъун гьев чиясе кири щолеб. Хадубги нилъеца, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо хӀадис буго, ХӀакимица жиб бицараблъун бугеб хӀадисул къудси ккола гьеб, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «إن لعبدي علي عهدا إن أقام الصلاة لوقتها أن لا أعذبه وأن أدخله الجنة بغير حساب». ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас абулеб буго, лагъасул хасаб къотӀи бугила жинца тӀаде босулеб бугеб, гьев чияс гӀужтӀа жамагӀаталда как банани, дица гьесие гӀазабги кьезе гьечӀин, гьев чи дица хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъуги лъугьинавизе вугин абун. Гьанже Аллагьасул гӀазабалдасаги цӀуне нилъеца кинацаго тӀалаб гьабула, киназего бокьула жужахӀалда ккечӀого рукӀине, киназего бокьула алжаналъур рукӀине, бигьаго гьеб даража нилъее щвезехъин буго, жакъа дуниялалда нилъ кӀвахӀаллъичӀого, как ахӀи рагӀараб заманалда жани мажгиталдаги ун жамагӀаталда гьеб как банани. Хадубги чӀахӀиял гӀалимзабаца абуледасан ккола, инсан рокъосан къватӀив вахъараб заманалда жани мажгиталде инейин абун къасдалда жамагӀаталда как базе, «جعل الله مواضع قدميه من الأرض إلى التخوم السفلى في كفة حسناته يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ нилъер лъикӀал квешал гӀамал цӀалеблъун бугеб цӀадирабазда гьагъаб нилъеца бахъарабщинаб гали, лъурабщинаб бакӀха, гьадаб анкьабго ракьалда гӀодо щвезегӀанги, анкьабго зобал тӀаде щвезегӀанги гьагъаб кинабго жо босун, нилъерго лъикӀаб гӀамал хъвалеб цӀадирабазда тӀад лъолила, нилъерго лъикӀаб гӀамал бакӀлъизе. Валлагь, гьанже нилъеца бахъарабщинаб галиялъулгицин бугеб даража. Ункъабилелъун бугеб ният щибин абунани, нилъеца ният гьабизе ккела, кӀванагӀан хехго мажгиталде рачӀунедасан нилъ рукӀине, Аллагьасул ахӀиялъе жаваб кьураллъун рукӀине. ХӀатта аби буго, ахӀун гурони жиндехъе вачӀунаревлъун вугев лагъ, гьев чи жиндирго сайидасда аскӀов адаб таравлъун вукӀунила. Гьелъул цере рукӀарал гӀалимзабаца абулеб буго, как ахӀилалде цебе жал мажгиталде жанир рукӀине хӀаракат бахъулаанин абун. Гьеб как ахӀиялъул хӀакъалъулъги ГӀалиюнил Хавасин абун имаму ШагӀраниясул устар вукӀарав, гӀаммияв, цинги жагьилавлъун вугев уммияв чи, ТӀадегӀанав Аллагьасе даражаялда вахаравлъун вугев чи вукӀун вуго гьев, как ахӀи рагӀараб заманалъ гьурмал кьер тӀун, цинги сири черхалда бан, гӀетӀ бан, ада гӀодоб къулун дарман тӀагӀун вукӀунаанин гьев. Щай мун гьедигӀанго хӀинкъулев, гьаб жо щай дуда гьаб хӀал тӀаде бачӀунеб, как ахӀи рагӀараб мехалъин абураб мехалъ, гьес абунила, нужеда рагӀулел гьечӀищин гьеб будунас нилъ кире ахӀулел ругелали. Нилъ ахӀулел руго, БетӀергьан Аллагьасда цере чӀезе рачӀа нужин абун. Нужего талихӀги бугеб, рохелги бугеб как бугин гьеб БетӀергьан Аллагьасда цебе чӀезе рачӀайин абураб мехалъ, гьесда цеве иналдасан нечон, жиндихъаго ккараб такъсирлъиялдаги хӀинкъун, цо щинаб къабул гьабичӀого, нахъедай жив къотӀила, нахъедай жив вачахъилин абун хӀинкъун тӀаде бачӀунеб хӀал бугила жинда гьабин абунила гъос. Гьеле гьедин букӀун буго гъол цере рукӀарал нилъер умумузул хӀал, гьеб как ахӀи рагӀараб мехалъги, жамагӀаталде хьвадиялда сверухъги. Щуабилеблъунго ният щибин абунани, нилъеца ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас тӀадкъараблъунги парз, аманат тӀобитӀизейин абураблъунги ният букӀине ккела. Гьелдалъун нилъедаса зарабадасанго къотӀиги босун бугелъул гьеб тӀобитӀизейин абун. Гьеб бищунго хирияблъун бугеб тӀадегӀанаб бакӀ ккола, Аллагьас нилъее тӀадкъараб фаризаяб бакӀ тӀобитӀулеб, аманат тӀобитӀулеб бакӀ, гьеб Аллагьасул рукъзал, мажгитал. Анлъабилесеб ният щибин абунани, гӀимаратул масжиди бисалатигьи. Ва дица тӀоцебего абулеб букӀараб, жиндеца жаниги вачӀун как баялдалъун мажгит къачӀай, гьеб мажгит гӀуцӀи. ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасда аскӀов иман бугел чагӀаздасан жив вукӀинелъун. Гьелъ абулеб буго: «Иннама ягӀмуру масажидаллагьи ман амана биллагьи вал явмил ахир». ХӀакълъунго мажгитал гӀуцӀулел, жани какал ранниги, гьеб мажгит къватӀисахун къед банниги, гьеб как балидухъан гьабун, гьедин гьеб гьабулеллъун ругел гӀадамал хӀакълъунго Аллагьасдаги божарал, ахир къиямасеб къоялдаги божарал гӀадамал кколила гьелин абун. ХӀатта буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо хӀадис, СуютӀияс ЖамигӀу Сагъир абулеб тӀехьалда рехсон бугеб, ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас абулила, жиндеца къасд гьабулилаха, дуниялалда тӀад ругел чагӀаца жинде гӀасилъи гьабураб мехалъ гьезие гӀазаб кьун гурони жив чӀеларин абун, гьанже жив ракьалда тӀад ругел жиндирго рукъзабахъ рачӀунел, мажгитахъ рачӀунел гӀадамал балагьун, эз балеб как бихьун, эз бачунеб зикру бихьараб мехалъ, жиндеца эздасан гьеб гӀазаб нахъе босулила. Балагье гьелъул бугеб даража, хӀатта абулеб бугоани, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас дила цо халкъалде ццинги бахъун цо гӀазаб тӀаде битӀанани, цо гӀазаб тӀаде рещтӀинабунани, гьагъаб мажгиталда ругел чагӀаздеги, Аллагь рехсолел чагӀаздеги тӀаде бачӀунарила гьебин абун. Нужеда ракӀалде батула, Нурул Ислам газеталдасан цо ункъо-щуго сон анин кколалдаса хадуб Турциялда ккараблъун бугеб вакъигӀат. Америкалъул генералас цо дискотекалда жаниги вачӀун, гьев исламалъул багьа бугеб тӀадегӀанаблъун Къуръан жинца гьадин мерхьилин абун, тӀутӀун бан букӀун буго гӀодоб. Гьелда тӀад мерхьун кьурдулел рукӀун гъора жанир ругеллъун ругел гьел кьурдулел чагӀи. Гьанже элдаса хӀинкъун гъов турказул офицер балагь бачӀине гурин абун хӀинкъун нахъе арав. Гьагъа заман цо заманалдасан ккун цо кӀудияб ракь багъариги, гьагъаб шагьаралда жани нахъе хутӀараб бакӀ кканила мажгитги мадрасаги, хутӀарабщинаб бакӀ чӀунтун ханила. ГӀемерал сураталги календарги жоги бахъун буго нужеда эб жо бихьун батула. Хадусеблъун бугеб ният буго, дуниялалдасан ахираталде лъутизейин абунха. Масала, дуниял буго нилъеца гьабулеб магӀишат, ахират ккола мажгиталде жани ин. Гьединго жиндирго напсалъе бокьулеб жоги рехун тун, ТӀадегӀанавлъунго Аллагьасул такъва нилъеда тӀаде бачӀунеб жоялде ин. ХӀатта абулебгицин буго, щив чи вугонаниги дила мажгиталда жани лъугьун, гьев чи ккола шайтӀаналдасан вацӀцӀадавлъун вугев, цӀунаравлъун вугев чи. Мажгиталда жани инсан лъугьараб мехалда жани, КинабгӀаги квешлъиялде, шайтӀаналде гьев чи тӀамизе кӀоларо, васвас жани ккезабун гурони. Гьелъ цинги нилъеца ракӀ хӀузуралде чӀезе гьабунани, нилъедасан гьеб васвас тӀасаги унеб. Гьале гьал руго цо къокъабго адаб мажгиталде жани вачӀинелде нухтӀаса гӀебеда гьабизе кколеб. Мажгиталде жани лъугьараб мехалъ гьаризе кколебги руго эзегӀан адабал, халалъиялда хӀинкъун нужее чӀалгӀин гьабиларо. Цинги нилъеца гьабунани нилъее батула, диналъул вацал ва яцал, гьелъ гьадинаб лъикӀаблъун бугеб, эзегӀан берцинго жани гӀуцӀараб мажгитги батулани, аскӀого бараб мадрасаги буго, гӀун бачӀунеб гӀелги буго. Аллагьас церахъараб мехалъ нилъедасан суал цӀехечӀогоги букӀунарелъул, Аллагьас церахъараб мехалъ нилъего жаваб кьун букӀинелъул, мажгитал гӀуцӀулеллъунги рукӀа, лъималазде тарбия кьолеллъунги рукӀа. Иншааллагь, Аллагьасул рахӀматги баракатги нилъеде тӀаде чвахилеб, аварагасул шапагӀатги нилъее киназего насиблъилеб, чӀахӀиял чагӀазул, вализабазул баракаталдасаги нилъ махӀрумлъуларел. Аллагьас гьаб жакъа бицараб тӀоцебе дигоги, хадур нужеги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ТӀоцебесеб суал: гьаб ахираб замана цо-цо росабазул гӀалимзабаз вагьабизмаялъул рахъ ккуразе ва гьеб нухда ругезе, вагьабизма какиларо, тӀарикъаталъул бицинаро вагӀзаялда абун, обществоялда гьоркьо нижеда кӀалъаги абун, гьеб битӀун бугищ? Щибаб заманалъул гьол вагьабизмаялъул бицине кколеб щайин абун гьикъараб заманалда жани, щивав тохтирасги абула, цо унти тӀаде бачӀилелде цебе зарани эб лъазабун бугонани, гьелдаса цӀунакъай гьабун букӀунин абун. Гьелъухъего баккаралдаса хадуго дов Сайфулла Къадиясго абун буго, Гъази-Гъумекиса Замир ГӀали Дагъистанда вачӀараб заманалда жани цо борохь бачӀанилаха Дагъистаналде, гьеб чӀинтӀизабураб чӀваравлъун вугев чиясе 100 шагьидасул кири букӀунин абун. Гьагъалдаса хадуго буго Дагъистаналъул агьлу-суннаталъ гьел чагӀаде данде кутакаб рахъ лъазабулеб бугеб. ХӀасан устарас жиндирго тӀахьаздаги, ШугӀайбул Багинияс жиндирго цинги тӀабакъатаздаги киса-кибго гьеб агьлу-суннаталъул агьлуялъ гьезде данде рагъ бана. Гьединлъидал щибаб бакӀалда жамагӀаталъул имамзабаздаги маслахӀат бихьун, цинги гьеб халкъалда рекъараблъун бугеб гъоб щал чагӀи кколел, кинан гьездаса цӀунакъай гьабун вукӀине кколел, гьеб жо бицичӀого гӀоларо. ТӀарикъаталъулги щай эз гьеб бицунаребали, я жиндаго лъачӀого букӀине ккола гьеб, ялъунани гьелде инкар бугев чи вукӀине ккола. ЛъачӀолъунги чияс цӀехезе ккела, инкар бугев чияс эб бицинищха? ТӀарикъат буго нилъер шаригӀат жиндалъун камиллъулеб жо. ТӀарикъатги шаригӀатги цадахъ билълъунеб жо буго, цохӀо инсанасе чехьги мугъги гӀадинаб жо. Чехь букӀун, мугъ гьечӀонани чи вукӀунарев гӀадин, гьелъухъе гӀаксаги букӀунареб гӀадин, цоцаца цо инсан чехьги мугъги бугун берцинлъулеб гӀадин, шаригӀатги тӀарикъатги цадахъ унеб мехалъ гьеб камиллъун букӀуна. Жунайдул Багъдадияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, цо расул къадаралънигийила гьаб жудор тӀарикъатлъин абулеблъун бугеб жо, шаргӀалдаса бахъун кканани гьеб жо шаригӀаталъул нух гурин абун. ХӀатта цо-цо бакӀалда хъвалеб буго, гьеб тӀарикъаталда инкар ккурав чи, гьев чи купруялда ккарав чи вугила. Щайин абунани, тӀарикъатин абулеб жого Къуръан-хӀадис бугелъулин абун. ТӀарикъаталъул магӀнаго буго Аллагьасде нилъ унеб цо хасаб нух. ШаригӀатги нухин абула, нилъ жиндаса хьвадулеб. Щибалъул жиндир-жиндир къагӀидаби руго гьелъ, цинги гьеб тӀарикъаталъулги бицине ккела, гьел вагьабиялъул заралги бицине ккела. Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб тӀарикъат ботӀулезасан нилъ гьаризе, вагьабитал, гьанже гьезул вагьабистазул бицине жакъа ккараб хӀал гьечӀо. Эзул бугеб заралги, эз Дагъистанда чӀезабураб чӀегӀераб къоги, эз киса-кибго гьабулеблъун бугеб заралги нилъеда киназдаго бихьула, бецалги гӀенкӀалги гурелъул. КӀиабилеб суал: цо-цо росабазул имамзабаз тӀарикъаталъул вагӀза гьабулеб гьечӀо, кӀудияс абунин, бицинчӀого те лъикӀаб бугин абун, гьеб бицун босуларин абун, гьеб гьедин бугищ? Дица бицина нужеда цо диргун ккараб жо. ХӀакъикъияв устарзаби гьалги-гьалги ругин абун, абейин абун, рузманалда абизе цо чагӀи дихъе тӀаде лъугьараб мехалъ, кӀудиясда дица данбараб заманалда жани дида кӀудияс абун гьадин. Кинадаго лъан букӀине. Мун дила гьал хӀакъикъиял гьал ругин, хӀакъикъиял гурел гьал ругин абун абизе тарав чи гурила гьенив жамагӀаталда вугев. Мун вугила гӀадамал цолъизаризе, гьезда гьоркьоб рекъел гьабизелъун вичаравлъун вугев чи. Дуца бицизе бегьилила тӀарикъаталъул бугеб пайда, тӀарикъат кквезе ккеялъул, гьеб тӀарикъат кквечӀарани букӀунеб заралалъул, кинав устарасда аскӀов инев, щив ккелевали гьеб дур иш гурила. тӀарикъаталъулги бицизе ккола, гьеб тӀарикъаталъул ругел хиратабиги, гьелъул ругел пайдабиги щивав чияс бицине ккола. Сунданиго хурхинабичӀого хутӀаралъун бугеб жо щивасда жинде-жинде лъала, кӀудияс гьединги абула гьеб, цинги цо кӀудияв гӀемераб тӀутӀ цебе лъураб заманалда жани лъикӀа-лъикӀаб квен-тӀехги бугонани цебе, цо гьоркьо загьру гилъун бугонани, загьрулъун вукӀин лъалевлъун вугев чи гъо загьруялда квер бегьили бегьиларо, лъикӀаб жиндего гӀадинаб тӀаса бищила. РакӀ унтун цо чи пуланав чиясухъ аскӀов вачӀунев вугонани, вала дун лъида аскӀов иневин абун гьев чиясда бицина, лъида аскӀов вугев вали камилавлъун вугев, муташшагьизабазухъе ккечӀого вукӀиналъул. Лъабабилеб суал. Цо-цояз абула Къуръан-хӀадисалда гӀамал гьабизе кколин абун. Гьелъул магӀна жагьилзабазда бичӀчӀуларо. Гьединлъидал тӀарикъаталъул гӀалимзабаз хъварал тӀахьазда гӀамал гьабуни гӀоларищ? Гьебги битӀараб буго, щай гӀолареб? Къуръан-хӀадисалдасан магӀнаги босун, бачӀинахъего сунданиги вуссинчӀого кӀалъалевлъун вугев чиясда цӀар абула мужтагьидин абун. Мужтагьид вуго гӀемералъунги гӀилмабиги жинда лъалеб, гӀараб мацӀги щвалде щун жинда лъалеб, кинаниго Къуръаналъулги хӀадисалъулги усулазда хадуги ккарав гьагъадиналъун вугев чи. Гьединалъун вугев макъамалде инсан вахун вугонани, гъов имаму ШафигӀи гӀадинав, имам Малик гӀадинав, гъол ункъалги имамзаби, имаму Саврияв, Ибну ГӀуяйнат гӀадинав, ХӀасанул Басри гӀадинав, гьагъадинал чагӀи рукӀана гъол мужтагьидзаби. Гъоздаса хадуса рачӀаралъун вугел, гъов Ибну ХӀажарул ГӀаскъалани ватананиги, Жалалуддини СуютӀи вугонаниги, живго Ибну ХӀажарул ГьайтамиЯв, МахӀаллияв, ГӀиззу ибн ГӀабдиссалам, нусго-азарго цӀар рехсезе бегьила, гъол чагӀигицин рукӀинчӀо гъол мужтагьидзаби. Гъоздаги бажаричӀо бачӀинахъе Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босизе. Къуръан-хӀадисалдаса бачӀинахъего хӀукму босизе кӀваралъун вугел имамзабаца хъварал тӀахьаздасан хӀалтӀана гьал гӀалимзаби. Доб заманалъ жакъа гьеб макъамалда рахарал чагӀи нилъер гьечӀелъул, Къуръан-хӀадисалдасан гӀамал гьабизе ккелин абун жолъул магӀна буго, Къуръан-хӀадис бичӀчӀулеллъун вугел чагӀаца рахъарал тӀахьазда гӀамал гьаби. ТӀарикъаталъул ругонаниги, шаригӀаталъул ругонаниги. Жакъа гьел вагьабиял раккизеги раккун, дов имаму ШафигӀиясда лъараб гӀараб мацӀ жиндаги лъалин, гъос цӀалараб Къуръан дицаги цӀалун бугин, гьесдаса къуравищ дун вугин абун, цо Къуръаналъул аятги цӀалун, гьабун магӀнаги гьадин абулеб бугин гьелъин абун чӀола цо-цо гӀадамал. Гьедин бегьуларо, гьедин гьеб Къуръаналдаса хӀукму босе кканани, гьеб именно гьагъас цӀалараблъун буго аят кида рещтӀараб, щиб магӀнаялда рещтӀун букӀараб, щиб хӀасилги ккун гьеб бачӀун букӀараб, кинаб гьелъул аслаби ругел, насихищ гьеб бугеб, мансухищ бугеб, гӀемералъун ругел гӀилмаби сверун лъугьараблъун буго жо лъайчӀого, гьедин гьеб цӀалараблъун буго чи, гьев чи ккола жиндирго гӀакълуялда рекъон Къуръаналъа тафсир гьабурав чи. Гьедин жиндирго пикруялда рекъон гьадин батилин абун Къуръаналъул аятги цӀалун магӀна гьабуравлъун вугев чи, чӀагого жиндир жив метер жужахӀалъул жанив вукӀунеб бакӀ хӀадурарав чи ккола гьев. Аллагьас гьединал чагӀазда ккеялдасан цӀунаги. Хабалада зикру бачин суннатаб жойищ яги нахъа баккараб лъикӀаб гӀамалищ? Бокьилаан гьазие мухӀканаб жаваб кьуни, гьеб зикру гьаниб бачине бегьулищ? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалда жани аварагас абун буго, хварав чи вукъарав заманалда жани варани хъун, цинги гьеб бикьизегӀанасеб, ялъунани цо гьедин руго дов риваятал хадин чӀун, гъов чиясе тасбит, ай битӀараб нухде чӀезе нужеца гьарейин абун. Цинги бащдаб сагӀатги бала, цинги сагӀаталъги чӀола гьени гьев чиясе лъикӀаб жо гьаризе. Гьелъ цинги гьеле гьеб буго гьеб бакӀалда жаниб бугеб суннатаб жо, хутӀараблъун бугеб, нилъеца дугӀа гьабизеги, зикру бачиги, гьеб жо ккола нилъер бидгӀатун хӀасана. ШаргӀалдасанги жиб бахъичӀеб, гӀемерал гӀалимзабаца, чӀахӀиял чагӀацаги жиб бецараб, цинги жинде нух бугеб, гьабунани кири букӀунеб, гьабичӀого танани, цинги гъов хваравлъун вугев чиясе жиб рахӀмат жиндаса унеб. Щайин абунани, гъов хварав чиясда аскӀо нилъеца зикру бачананиги, Къуръан цӀалананиги, гъов Аллагь рехсолеб бакӀалде тӀаде рахӀмат рещтӀулила. РахӀмат рещтӀиялъул цо баракат гъов хварав чиясеги букӀуна. Гьеле гьелъие гӀолого гӀемерисеб бачуна цинги тӀуба хабатӀа пажги лъун, Къуръанги цӀалулеб, зикруги бачунеб, цинги гьени къулгьуялдеги хьвадулел. Гьеб нужеда битӀун бичӀчӀизе ккела, цинги зикру бачараб чагӀиги гьукъизе бегьиларо, гьелъие кумекги гьабизе ккола, цинги щвалде щун, къалеб къан, цӀалеб цӀан, гьеб зикру бачун гьавулеб бугонани, иншаллагь, гьев хварав чиясеги кири щолеб, гьелъул цинги гьеб зикруялда гӀахьаллъаразеги букӀунеб хасаб кири. Гьанже Аллагьас нилъер киназего тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, халалъун бугони тӀаса лъугьа, гьаб жакъа дица бицараб тӀоцебе диргоги хадур нужеги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Къуръаналъул аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. كمثل الحمار يحمل أسفارا. ХӀакъикъаталда, гьеб Къуръаналъ жиндир рехсер гьабурал чагӀаздаса нилъ Аллагьас гьаругеги. Гьелъ магӀна буго, гьадинаб данделъи гьаби гьарунаниги, жодода иманалъул, исламалъул бицананиги, ургьибе гъоб унарел чагӀазул мисал бугила, дол тӀахьал, цӀурал тӀахьал тӀад къараб хӀамил мисал. КигӀан гӀемераб тӀехь тӀад къаниги, Къуръан хӀадис тӀад бугониги, хӀамиле щиб пайда халалъул букӀинеб? ГьедигӀанги пайда щоларел чагӀи рукӀунила дол рекӀелъ иман гьечӀел, рекӀелъ жо лъугьунарел чагӀи абун. Жакъа рикӀкӀадасаги рачӀун, гьабгощинаб данделъиги гьабун, гӀалимзабиги рачӀун, щибго гьабизе хӀалтӀи чагӀиялги гурелъул, аз абураб жо цогидаб жоялдехун кӀвар кьечӀого, цоги дореане руссинчӀого, гьебмехалъ, гьари буго бицунеб жоялъул цо дагьаб жаниб биччай, бичӀчӀулареб жо суал кьун, цӀехе рехсей гьабун, цебе битӀе хъвазе хъван. Гьанже дов ГӀабдулкарим-хӀажияс бицараб Къуръан-хӀадисал тӀаса жиндицаго хӀукму босизеги, гьебмехалъ жинда жо лъала, هم الرجال ونحن الرجال, элги рукӀана чӀахӀиял чагӀи, элги бихьинал, жалги эздаго релълъаралила абулеб рагӀи нилъее абизе рекъечӀеб рагӀи бугин. Гьеб жо абула рекӀелъ чӀухӀи бугев чияс. Живго къурайшияв вугин, живго гӀарабиязда бакьулъав вугонаниги, гьабгощинаб гӀелму жинда жаниб бугонаниги, имам ШафигӀияс 20 соналъ гӀарабиялъ лъазабуна. Имам ШафигӀияс, хӀисаб гьабе, живго гӀарабияс, аварагасул заманалдаги жиндир заман гӀагарав. Жив гьагъадин гӀелмуги лъайги бугев чияс 20 соналъцин гӀараб мацӀалъул къагӀидабиги, кинаб магӀнаялда кин бачӀунеб, кин гьагъалъул магӀна бугебилан цин гъос 20 соналъ гӀараб мацӀ лъазабуна, цогидаб гӀелмуялъ хӀисаб гьабичӀо. Гьеб нилъее бицизесеб бакӀ гуро, гьеб нилъ раккизе бегьулареб бакӀ. Нилъее цӀакъ жо буго, нилъ гӀалимзабазда, гӀалимзабаз хъварал тӀахьазда, жакъа Дагъистаналда гӀемерисеб бугеб ШафигӀил мазгьаб, гьелъул тӀахьалги цӀалун, гьел гӀалимзабаз абураб жо нахъе лъанани, Аллагьас нилъее киназего гьелъие тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела Бакълъухъ росулъа дибир, Бакълъухъ росдал дибир ХӀасание. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьанир рачӀаращиназул зиярат къабул гьабеги. Гьанир рачӀиналда, зиярат гьабиялда къокълъун течӀого, гьаниб бицараб жоялда лъикӀ гӀенеккун, гьелда гӀамал гьабизе тавфикъги кьеги. Гьаниб данделъи мажгит баялда, мажгит рагьиялда хурхараб бугила ккола дида. ГӀезегӀан мажгиталъул адабалги, жамагӀаталда как баялъул хиралъи бицаниги, бицинчӀого хутӀун батизе рес бугеб цо кӀиго жо бицина. Ва жамагӀат как, гъолъул хӀукму щиб, тӀадабищ гъоб, суннатабищ гъоб, базе кколеб жойищ гъоб, банани лъикӀ бугеб, бачӀунани гӀолеб жойищ гъоб, щиб жо гъоб? Нилъер мазгьабалда фарзу кифаят бугин абулелги руго гӀалимзаби, амма асахӀаб, жамагӀат как бай, жамагӀаталде ин суннатун муаккада. Кутакалда цӀакъ тӀадчӀей гьабулеб букӀараб, кӀвар цӀикӀкӀараблъун бугеб суннат бугин абураб жо буго. Нилъер мазгьабалда гьедин бугонаниги, руго имамзаби. АхӀмад имамас абулеб буго, жамагӀат как базе фарду гӀайнин, кинавниги чиясда паразай жо бугила жамагӀат как. Щивав чиясда параз. ХӀатта гъос абулеб буго, жамагӀат бачӀого бараб как малъуларила. Гьеле гьедигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго жамагӀат. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьединго суал бакизе бегьула, ва жамагӀат какалъул 27 кири бугелъул, гьабичӀого баралда данде. Мажгиталда бани щиб, рокъоги балари жамагӀат, гьелъулги щолари жо гъобу кирилан. Гъобго кири щоларо. ЖамагӀаталъул кири щвела, амма гъобго кири щоларо. Щай? Мажгиталда жаниб бараб жамагӀаталъул, жамагӀат какалъул хиралъи малъичӀого, 70 нухалъ хирияб буго рокъоб баралда данде, жамагӀаталъул хиралъи малъичӀого. Цоги жамагӀат гьабун балеб как. Масала, жамагӀаталъул гьадинаб тӀокӀлъи буго. Аварагас хӀадис бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее какалдасан гьечӀо нужеда бичӀчӀараб къадар гурого. Ай, Аллагьас къабул гьабулеб, Аллагьас малъулеб, Аллагьас рикӀкӀунеб, Аллагьас кодоб босулеб жо нужер какалъул, нужеда какалдаса бичӀчӀараб къадар гурони гьечӀо. Ай, нилъеца рукну-шартӀги цӀунун, таъвилалги хал гьабун, магӀнаги бичӀчӀун, хӀузуралда нилъеца гьабулеб жоялъул магӀнаги бичӀчӀун, гьаб нилъеда бичӀчӀиялъул къадаралда гурого нилъее какалъул къабуллъулеб гьечӀо. Гьединлъидал гъо жамагӀаталъул хиралъи буго. Масала, тӀолго какилъ магӀна хал гьабун, хӀузуралда как базе кӀолев чи вукӀунаро. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее какалдасан гьечӀо лъабил бутӀа гурони абурабги, анлъил бутӀа гурого какалъул гьечӀил абурабги буго, гьединабги рукӀунел гӀадамал. Цинги свак-захӀмат, гӀодой тӀаде ворхи гурого какалъул щоларел чагӀиги рукӀунел абурабги буго хӀадис. Ай, нилъеда гъо бичӀчӀиялъул къадаралда гурого букӀунарил абураб магӀнаха. Щивав чиясул какалде кӀвар-кьеялъул бичӀчӀиялъул къадаралда гурого. Гьединлъидал, масала, цоясул магӀна хал гьабиги хӀузурги букӀине бегьула как бухьунеб мехалъ. Цоясул алхӀам цӀалулаго, цоясул рукугӀалде унаго, цоясул сужудалда, цоясул аттахӀиятуялда. Гьаб батӀи-батӀияб бакӀалда жамагӀаталда жани 10, 20, 100 чи вукӀунелъул, гьав щивасул, тӀолго гӀадамазул хӀузур щиб бакӀалда бугебалиги балагьун, Аллагьас дандеги гьабун гьагъалъул цо как гьабулила. Цинги нилъеда бичӀчӀараб, хӀузур цӀунараб, магӀна хал гьабураб къадар гурого какалъул къабул гьабуларелъул, гьанже кис цадахъазул хӀузурги данде рехун, магӀна хал гьабураб бакӀги данде рехун цохӀо тӀубараб камилаб как гьабулила. Цинги доб хӀежалда, гъоцо риваяталда буго гӀадин, анлъго чиясул хӀежги къабул гьабун, гъозул баракаталдалъун хутӀаразул хӀеж къабул гьабун гӀадин, гьале гьаб камилаб цохӀо какалъул хӀурматалъе гӀоло хутӀарал киназулго цадахъ жамагӀаталда ругел чагӀазул камилаб каклъун къабул гьабулила Аллагьас. Гьединаб кӀудияб цӀоб-рахӀмат буго Аллагьас нилъее кьолеб. Аллагьас гьеб босизе тавфикъ гьабеги. Хадубги, жакъа замана нилъеда лъала ислам кигӀан биччараб замана букӀаниги, замана буго хӀинкъи бугеб, хасго исламалъе бусурбабазе хӀинкъи бугеб. Гьеб заманалъ нилъеца гӀорхъолъа бочӀараб цӀодорлъи гьеб заманалъ нилъеца гьабизе ккола. Нилъ цӀодорлъизеги ккола. Нилъер дугӀа гьариги букӀине ккола. Цинги жамагӀат данделъараб бакӀалда, рузманалда, гъолда релълъараб бакӀалда магьдинаялъул гьариги дугӀаги магьдинаги букӀине ккола. Гьелъул бищун хӀинкъи бугеб унти нилъеда лъалеб гьеб вагьабиятги буха. Гьездаса цӀуниялъул биценги букӀине ккола гьелъул. Хадубги, бищун гӀадамазда жани, гӀадамазе захӀматаб, гӀадамазда бажарулареб, бищун кириги цӀикӀкӀараб, Аллагьасда аскӀоб нилъеда батулеб хвасарлъи жо буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго жо буго инсан дуниял-ахираталда хвасар гьавулев, лъабго жо буго инсан дуниял-ахираталда гьалаг гьавулев. فأما المنجيات, инсан дуниялалдаги ахираталдаги хвасар гьавулел лъабго жо щибан абуни, гьеб буго: «تقوى الله في السر والعلن», Аллагьасдаса хӀинкъи балъгоги тӀатунги. ТӀасан исламалъул формаги ретӀун, мегежги тун, гӀагалги къокъ гьарун, нахъасан чантини доларалги лъун, мунафикълъи гьабун гуребха, тӀасанги жанисанги унго-унго Аллагьасукьа хӀинкъи, бихьулеб бакӀалда, бихьулареб бакӀалда, загьирияб гӀамалалъул, батӀинияб гӀамалалъул. Цо. КӀиабизе, القصد في الغنى والفقر. Рес бугеб бечедаб хӀалалдаги, рес гьечӀеб пакъираб хӀалалдаги кӀиялдаго гьоркьохъеб хӀал. Буголъи хӀехьолевги, гьечӀолъи бахчулевги. Гьединал чагӀи цӀакъ ратизе къанагӀатал чагӀи руго. Нилъер рес буголъи хӀехьолевги, гьечӀолъи ресукълъи бахчулевги, гьеб кӀияб жо буго бищун кутакаб захӀматаб жо. Гьелъие гӀоло гъоб гӀемерисезда бахчизе хӀехьезе кӀоларелъул, цинги нилъ хвасар гьавулеб жо ккана, буголъи гьечӀолъиялда гьоркьохъеб хӀал. Лъабабилебги инсан хвасар гьавулеб жо буго, ццин бахъун вугеб хӀалалъги, цинги разиго вугеб хӀалалъги битӀараб бицин. كلمة حق في الرضا والغضب. ХӀакъаб калима. Ай, хӀатта дибирасде абун букӀуна тӀахьазда хъван, ццин бахъараб мехалъ дибирас хӀукму гьабизе къотӀизе бегьуларила. Щай гъоб захӀматаб жо букӀуна напс къезабизе, жиндир ццин бахъун бугеб хӀалалъ. Ццин бахъин бегьуларелъул, Аллагьасе гӀоло гурого, напсалъе гӀоло ццин бахъин бегьуларелъул. Дов бицен буго, ГӀумар асхӀабасдасан абула гъоб, чӀвазехъин вугев чи, чӀвазеги ккун шаргӀалда чӀвазехъин вугев чи, гъосул габур къотӀизе хвалчен борхараб мехалъ, гъос бади тун буго гъосда. Цинги гьеб мехалъ гъосул чӀвачӀого тун буго. Щай, жинца гьав чӀвазехъин вукӀанила Аллагьасе гӀоло, Аллагьасе гӀоло бахъун букӀанила жиндир ццинги, гьас бади туйдал, цинги гьаб бакӀалда гъол жиндир нафсияб рахъ жубазехъин бугила, жинца гьав чӀваларилан жиго тун буго гъос. ГъадигӀанги захӀматаб жо буго. Гьелъие гӀоло, гьеб лъабабилеб нилъ хвасарлъулеб жо буго, разиго, эркенго, гӀатӀидго рохун ругеб хӀалалъги, ццин бахъун къваридго ругеб хӀалалъги, кӀиябго хӀалалда хӀакъаб рагӀи бицин. Цинги абун буго аварагас: «وثلاث، وأما المهلكات», инсан гьалаг гьавулеб лъабабго жо щибин абунани, «فشح مطاع», гьеб бугила инсан жиндие кутакалда мутӀигӀав, инсан жинда нахъвуссунев бахиллъи, къарумлъи. Цо чиясул букӀуна кутакалда сахаватлъи, квер гӀатӀилъи букӀуна гӀасилъиялдехун. Гьекъел-мехтелалда, хъахӀбалъи-цӀогьалда гъолда релълъараб, цинги рестораназде, батӀи-батӀиял клубазде, казинабазде, цинги ал играби хӀали, компьютерный играбазде, гьагъадинаб бакӀалда букӀуна гъосул квер гӀатӀидаб, квер биччараб. Амма хӀакъикъаталда кьезе ккараб бакӀалда, мискин-факъиразда аскӀоб, мажгит-мадрасалда аскӀоб хӀажатаб бакӀалда гъосул квер къала. Гьале гьагъаб буго شح مطاع, жиндие мутӀигӀаблъун бугеб бахиллъи. КкечӀеб бакӀалда жо расход гьабиги, ккараб бакӀалда расход гьабичӀого тейги кӀиябго рахъа ккараб буго. КӀиабилеб нилъ гьалаг гьарулеб жо буго هوى متبع. Нилъ жинда нахърилълъунеблъун бугеб гьава, ай, нафсалъе бокьараб жо гьаби. Гьеб нафсалъул рахъ гъорлъе жубанани, гьеб гьабулеб жоялъул пайда бахъуларо, гьабулебщинаб жо букӀине ккола аварагасда нахърилълъун. ХӀатта абулеб буго, нафсалъул мурадалда рекъон гьабураб гӀибадат-гӀамалгицин, аза-азар соналъ гьабураб, аварагасда нахъвилълъун гьабичӀого, аза-азар соналъ гьабураб паразаяб гӀибадаталдаса хирияб бугила аварагасда нахъвилълъун гьабураб къалъуда цебе кьижи. Аза-азар соналъ сардалги рочӀун, къад-кӀалги ккун гьабураб гӀибадаталаса, паразаяб гӀибадаталаса хирияб бугила, аварагасул суннат бугоха, цинги раракье рахъиналъе квербакъи букӀине, нуж къалъуда цере кьижайила. Къайлулат абула гъолда. Гьаб къалъуда цере кьижи кколаха, ахул мавт, хвалил бацин абулеб жо ккола гъоб, Аллагьасдаса стопроцентно нилъ гъапуллъун рукӀунеб заман. Гьаб стопроцентно гъапуллъилъун бугеб кьижи аварагасда нахърилълъилъун букӀиналъ гьеб хирияб бугила, аварагасда нахърилълъичӀого гьабураб аза-азар соналъ гьабураб гъоб нафсалъул тӀалабалда рекъон гьабураб паразияб букӀаниги гӀибадаталдаса. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагасда нахърилълъиналъул хиралъи. Меседил мугӀрул нафсалъул рахъалдасан садакъа-хайраталде расход гьаби, гьелдаса хирияб бугила, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб парз, закат букӀиналъул рахъалъ нилъеца закат бахъун мискин-бакъирасе кьураб цо гъурущ. Гьелъие гӀоло кӀиабилеб нилъ гьалаг гьарулеб жо ккана гьаван муттабагӀун. Кутакалда инсан жинда нахъвилълъунеблъун бугеб нафсалъе бокьулеб жо, гьавайилан абула гъолда. Нафсияб рахъ. Лъабабилебги, нилъ гьалаг гьарулеб, дуниял-ахираталда гьалаг гьарулеб жо бугила, игӀжабул маръи бираъйигьи. Инсан жиндирго гӀакълуялда, жиндирго пикриялда разилъун гӀей гьабун, цогияс абураб жоялъухъ гӀенеккичӀого, гъолъухъ хал гьабичӀого, живго жиндалъунго лъикӀ вихьи, гӀужбу, чӀухӀи. Гьале гъол вагьабиял. Гъол киса мачӀараб жо? Вагьабият киса мачӀараб жо? Гьале гъоб игӀжабул маръи бираъйигьи, живго жиндалъун лъикӀ вихьиялъ бачӀараб жо буго. Цогияс абураб жо гъос къабул гьабуларо. КӀвагьун араб чӀор нахъбуссунищ? ГьагъадгӀанги нахъбуссунаро. Щай? Гъос бетӀералда жаниб биччаларо цогияс абураб жо. Живго жиндаго, гьагъалев аварагас бицун буго. Живго жиндаго лъикӀ вихьиялъ гьагъал инсан гьалаг гьавула. Гъоле гъол гъоркье рехана гъол. Нормальный чиясул букӀине ккола, пикри рекӀелчӀей букӀине ккола, дица хӀакъикъат цӀехела. Дица бокьарав чияс абураб жо балагьила, гьас хӀакъабищ абулеб бугеб, мекъабищ абулеб бугеб. Дун гӀакълу бугев чи гуро. КигӀанаб къадаралъ чиясда живго гӀакълу бугев чи вугилан кканани, кигӀанаб къадаралъ лъай бугев чи жив вугилан кканани, гьагъадагӀанаб къадаралъ гьагъав чи гӀакълуги гьечӀев, лъайги гьечӀев вукӀуна. КигӀанаб къадаралъ жив гӀакълуги гьечӀев, лъайги гьечӀев вугилан ккананиги, гьагъадагӀанаб къадаралъ гьагъав гӀакълуги бугев, лъайги бугевги вукӀуна. Гьединго жакъа къоялъ нилъеца цебечӀезабизе кколеб, нилъеца гӀамал гьабизе кколеб аварагасул хӀадисалдасан ккола. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла татаманнав ликъаал гӀадувви». Воре, нужеда анищан ккоге, нужее бокьуге тушманасда дандчӀвазе. Хасго гӀолохъаби рукӀуна, кидалдай вагъизе чи щвела, кидалдай питна гьабизе чи щвела, кидалдай чи дандчӀвалайла. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Воре, нужее бокьуге тушманасда дандчӀвазе». Гьанже дур ихтияр гьечӀого букӀа, ихтияралъун бокьун букӀа, кин чӀваниги гьев тушман дуда дандчӀванани, «Фаиза лакъитумугьу», нужеда гьев тушман дандчӀвараб мехалъ, абулеб буго аварагас, «фасбиру», нужеца сабру гьабе. Гьес гьабуралда данде жо гьабуге, гьес зарал гьабураб мехалъ данде цӀикӀкӀинабуге, гьабураб заралги гьабуге, данде лъикӀлъи гьабе. Данде лъикӀлъи гьабизе кӀолечӀони, заралгӀайги гьабичӀого те. Гьале гьаб аварагасул хӀадисалдасан босулеб буго гьадинаб хӀукму. Масала, нилъеда аскӀов цо чияс зарал гьабуна. Нилъеда жо кьабана, яги нилъер бикъана, яги цо нилъедаса рагӀи абун батана. Гьале гьагъалда хадуги лъугьун, гьагъалъе къисас рецӀел босизе нилъ хадур лъугьунгутӀи. ТӀахьазда абулеб буго, хӀакъикъиял тӀахьазда абулеб буго, кигӀан жинда зулму ккарав вугонаниги гьагъав чи, жинда зулму ккарав вугонаниги, гьагъаб зулмуялъухъ данде зулму гьабизе рецӀел босизе лъугьарав чи, гьагъав шаригӀаталда гьав чи мекъав вукӀунила. Гьагъав чиясде тӀаде рачӀунила Аллагьас тӀамулила балагьал, тӀамулила чагӀи, гъосда нахъ чӀвазе кӀолареб рахъалдасан. Гьединлъидал цо балагь бачӀараб мехалъ, цоги балагь тӀаде бачӀине бокьун батичӀунани, нилъеца гъолда сабру гьабе. Гъов жинца зулму гьабулев чиясе бицунеб жо батӀияб буго, а дица бицунеб жо жинда тӀад зулму гьабурав чияс щиб гьабизе кколеб? Жинда тӀад зулму гьабурав, жиндие къварилъи ккарав чияс гьаб жо хӀехьезе ккола, диналъул вацал. ХӀатта абулеб буго, данде лъикӀлъи гьабизе бажаричӀунани, зарал гьабичӀого тейила. Цинги гьединги хӀехьезе кӀолей гьечӀунани, хӀатта вугеб бакӀалдаса росулъа нахъе унги, гьев чияс данде рецӀел босугейила. Или гьеб къагӀида, гьеб тӀохьол къагӀидаялда хӀалтӀичӀев чиясда тӀаде рачӀунила балагьал, гьавасда нахъе чӀвазе кӀолареб рахъалъан. Гьебмехалъ чӀезе кколила гъов. Аль-жазау мин жинсил гӀамалил абун букӀуна цо къагӀида. Нилъ дуниялалда кинаб тайпаялъул гӀамалалъул гӀадамал ругонаниги, гьагъаб нилъер бугеб гӀамалалъул тайпа, гьагъаб тайпаялъул гӀамалалдалъун нилъеда дандеги гӀадамалги хӀалтӀизарулила Аллагьас, Аллагь живгоги хӀалтӀулила. Масала, нилъеда аскӀоб ккараблъунги къварилъи, балагь, зарал, квеш букӀараб жо, нилъ гьагъалдаса тӀаса лъугьунел, дагӀиб ккараб бакӀалда биччабихъанти гьабулел, гӀадамазе бигьаял, хӀеренал лъун нилъ ругонани, Аллагьас нилъееги гьагъадинал чагӀи тӀамулила тӀаса лъугьине. Гьединго Аллагьас цебе щвараб къоялъ Аллагь живгоги тӀаса лъугьунила. Гурого, Аллагьасдаги гӀадамаздаги гьоркьосе хӀукъукъал, мунагьал камурав чи вукӀунарелъул, Аллагьасда цебе щвараб къоялъ, нилъеца гьарараб мехалъ, я БетӀергьан Аллагь, тӀаса лъугьайилан, Аллагьас абулила: «Мун гъов дур диналъул вацасда тӀасаги лъугьинчӀого, мун нечоларищил жинда тӀаса лъугьайин?» абизе. Нилъ кинаб тӀабигӀат-гӀамалалъул чагӀи ругонаниги, тӀаса лъугьунел, биччабихъанти гьабулел, жаниб бачунел, сабру гьабулел, яги гьединалищ ругел, яги данде жо гьабулел, данде зулму гьабулел, данде рецӀел босулел, ццин бахъунел, тӀаса лъугьунарел, кинаб тӀабигӀат-гӀамалалъул чагӀи нилъ ругонаниги, гьагъаб тӀабигӀат-гӀамал нилъеда данде Аллагьас гӀадамазулги хӀалтӀизе гьабулила, жинцагоги хӀалтӀулила. Нилъее бокьун батанани Аллагь тӀаса лъугьине, Аллагьас гӀадамалги лъугьинаризе, нилъго рукӀа тӀаса лъугьунеллъун. Къиямасеб къоялъ цо чи вачӀунила, Аллагьасда абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьав пуланав чияс жинда тӀад зулму гьабуна, жинда тӀад гьабураб зулмуялъухъ, гъибат букӀа гъоб, бугьтан букӀа гъоб, гъосул бикъараб, кьабараб букӀа гъоб, щиб букӀаниги зулмуялъул тайпаха, жинда тӀад гьабураб зулмуялъухъ досдаса рецӀел босе. Ай, досул лъикӀаб гӀамал гъодагӀана къадаралъ дие кье». Аллагьас абулила: «Мун гӀанна чагӀазе кьун лъугӀун руго досул лъикӀал гӀамалал, квешал гӀамал гурого хутӀун гьечӀо, киса дуе лъикӀаб гӀамал кьелейилан». Цинги гъос абулила: «Гьедин батани, жиндир квешал гӀамал дос тӀерехеха». Цинги гьанже гьадав чи, дов жинца зулму гьабурав чи вугунани, жив тӀаса лъугьунев, гӀадамазда гурхӀулев, жаниб бачунеб тӀабигӀат-гӀамалалъул чи, Аллагьас гъов жинда зулму ккарав чи рази гьавулила, гъосда бихьизабулила жиндирго рахӀматги, жиндирго цӀобги, алжанги, жинца гъосие гьабулеб бигьалъиги, гьаб жо жинца дуе кьела, мун гьасда тӀаса лъугьанани абун, гьав чи рази гьавулила. Гьебмехалъ гъовги рази гьавун, гъов тӀаса лъугьунила асаса. Гьебмехалъ гурого Аллагь гъосаса тӀаса лъугьунарила. Хал гьабе, диналъул вацал, цоцазда тӀаса лъугьиналъул, жаниб бачиналъул, сабру гьабиялъул хиралъи. Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъего букӀине бугеб, Аллагьасда цебе щвараб къоялъ букӀине бугеб жоги бичӀчӀун, гьединго Аллагь нилъедехун кинаб тӀабигӀат-гӀамалалъун хӀалтӀизе нилъее бокьун бугебали, гьагъаб тӀабигӀат-гӀамалалда дуниялалда хӀалтӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Цо-цо гӀалимзаби руго тӀарикъаталде лъугьинчӀел, гьеб щай гьезда тӀарикъат боси тӀадаб букӀин лъаларогойищ? БатӀи-батӀияб гӀилла букӀинаха. Цо вагьабият щиб жояли бичӀчӀизе цо суал кьураб бакӀалда, цо лъикӀав гӀилмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчияс дида абулеб рагӀана, вагьабиял щал чагӀи кколел абураб мехалъ, вагьабиял ругила Аллагь жинда гурхӀизе рес бугебщинаб гӀамал гьабизе гьукъулел чагӀи. Аллагьаб рагӀиялъ хӀакъикъаталда жаниб бачунареб, гъолъ бачӀинчӀеб жо бугищ хал гьабе. Аллагь гурхӀизе рес бугебщинаб гӀамал гьабизе гьукъулел чагӀи. Цинги гьаб Цо-цо чагӀи рукӀуна, вагьабиязда бакьулъги рукӀун, дун вагьабияв вугилан ахӀун кӀалалъ ахӀулев. Гьагъасдасаги кутакаб вагьабияв вукӀине рес букӀуна, цинги тӀарикъатчиясул ратӀлида, куцалда, формаялда гъоркь вахчун, жив тӀарикъатчи вугилан гагу гӀадин ахӀдолев. ГӀаксалаги букӀине рес букӀуна. Цинги я жиндаго бичӀчӀичӀого букӀуна, я цинги тӀарикъаталдаги лъугьинчӀев, вагьабиязда гъоркьги гьечӀев гьоркьовгивги вукӀуна. Ай, гъоздаги гьоркьоб вагьабиязул процент махӀин авал гъол кампуларо. Чамго батӀиял сортал рукӀуна вагьабиязулги, чамго батӀиял сортал тӀарикъатчагӀазул рукӀуна гӀадин. Цинги гьасулги, цинги букӀине бегьула, цо-цо, масала, тӀарикъат бацӀцӀадаб жо буго, тӀарикъат хӀакъаб жоги буго, амма гъол тӀарикъаталда гьоркьор ругел муридзабаз риччарал гъалатӀал сабаблъун, гъов вукӀине бегьула гъол тӀарикъатал гӀайшавлъун рукӀун цо-цо гӀадамал, гъоб ахӀмакълъи буго. Исламалда щиб гӀайиб бугеб? Ислам гьабулел чагӀаз гӀайибал риччанила. ТӀарикъаталда щиб гӀайиб букӀунеб? ТӀарикъаталъул муридзабаз гъалатӀал риччанила. Больницаялда жани унтарал чагӀи врачас малъа гьабичӀого хьвадулин абун, больница къалищ? Больницаялда щиб гӀайиб букӀунеб? Медициналда щиб гӀайиб букӀунеб? Суал. ТӀарикъаталда гьечӀел гӀалимзабазда цере цӀализе инищ, лъикӀ бугищ ине? ЛъикӀ гьечӀо, гӀезегӀан квеш буго. ХӀатта абула, Дурусу Шифаилан тӀехь бугоха. Цинги кутакалда пайдаги бугеб, чисто гӀараб мацӀалда бахъараб лугъаталъул тӀехь буго Дурусу Шифаилан. Гьагъаб тӀехь гьабурав чи вагьабияв вукӀанилан. Гьелъ хӀакъикъиял чагӀаца гьагъаб тӀехьицин цӀаличӀонани лъикӀав вугин абула. Гъолъул баракат гьечӀолъи камуларилан. Гьединго къагӀида буго: «Ин кана нахӀвиян ясиру нахӀвия, ва ин кана махӀвиян ясиру махӀвия». Учитель, мугӀалим кинав вугонани, гьагъасда релълъарав лъугьунила мутагӀил. Дов Сасикьа ХӀусейница абулеб буго, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀариф гӀодов чӀараб кьуруялда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ, жинда тӀаде баччизе кӀолареб хӀал бачӀунилан. Ай, хӀал букӀуна кутакалда цоцазде бахунеб жо. Нужеца хал гьабе хуралъул. Хури жаниб цинги чӀахӀ-хер танани, бекьараб жоялда гъорлъ, гъолъ гьагъаб хур хвезабула. Гъоб гӀамал мекъаб хӀайван, гӀамал лъикӀаб хӀайванаца гьагъ ккезабунани, гӀамал мекъаб хӀайваналъ доб лъикӀаб, гӀамал лъикӀаб хӀайваналъул гӀамалги босун, гъоб лъикӀаблъун лъугьуна. Гьеб жинда рухӀ гьечӀеблъун бугеб гъветӀ-хералъул букӀунеб, гьецӀо-цӀулалъул букӀунеб, цоцаде бахунеб асар, рухӀ бугеб бугонаниги, гӀакълу гьечӀеб хӀайваназул букӀунеб, цоцаде бахунеб хӀалги асарги, инсан, Аллагьас хира гьавун вижарав инсанасулъищ букӀунареб? Гъо дарс лъолеб мехалъ, лъачӀунаниги, гъо чи гъов учителасде рабитӀаялда вукӀуна жиндаго лъачӀого. Гъос малъараб жо, гъос абураб жо, гъосул хӀал бахуна. Гьелъие гӀоло школалдаги тӀоцебе дов учителасе шартӀ буго, цадахъго воспитатель вукӀине кколаго. Ай гӀадамазе тарбия гьабиялъул, воспитание кьеялъулаб рахъ гъосда гъорлъ букӀине ккола тӀоцебе. Хадуб гурого учительлъун бегьуларо. Гьединго школалдаго гӀадин, мадрасаялдаги батӀалъи гьечӀо, цинги гьагъасулъ бугеб, учителясулъ бугеб тӀабигӀат гӀамал лъималазде бахуна. Гьелъ гъозда цере гъол лъимал ритӀизе бегьуларо. Дица дур лъабабго цӀар тӀамунеян абичӀони, цоги къагӀидаялъ абуни цӀар кколищ? Мисалалъе, мун дир яцигилан абуни. Аб кколаха, зигьарли абулеб жо ккола. Зигьарли абун букӀана жагьилияталда, ислам бачӀиналде цебе цӀар тӀамулеб къагӀида букӀана. Гьеб рикӀкӀуна мин акбарил кабаири, чӀахӀиял мунагьазул кӀудияздасанги рикӀкӀуна гьеб, гьеб къагӀидалъ цӀар тӀами. Цинги тӀамунани гьеб къагӀидалъ тӀамураб цӀарги, цинги гъолъул кафарат кколеб къагӀида букӀуна, цинги хадуб цӀаралъул вас абунани, Масала, мун дир яц йигин абураб жо, гьеб ккола, зигьаралъул кинаят ккола гьеб. Ай, сарихӀги кинаятги кӀиго къагӀида букӀуна, цӀаралъулго гӀадин, гьаб зигьарли абулеб жоялъулги. Ай, махӀрамиял чагӀазда жиндирго чӀужу релълъинай. Жинцаго ячине бегьуларел махӀрамиял чагӀазда, эбел гӀадина, яц гӀадина, яс гӀадина чагӀазда жиндирго чӀужу релълъинай. Гьеб ккола кинаят. Гьалдалъун гъосул къасд цӀар тӀамизе букӀун бугищ? ЦӀар тӀамизе къасдалда абунани, цинги гьеб къасдалда рекъон гьеб цӀаралде уна. Цо букӀун батани цо, кӀиго букӀун батани кӀиго, лъабго букӀун батани лъабго. БатичӀонани, гьесул гьеб кафарат кьезе ккола. Зигьаралъул. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Россия моцӀалъ гӀалимзабазул мажлис бугил абуна Хасавюрт районалъул Сиухрусулъ. Гьадин жиб-жиб моцӀрол тӀоцебесеб субботаялъ букӀуна гӀалимзабазул мажлис, гьеб тӀасияб бачӀунеб Хасавюрт районалъул Сиухрусулъ. Суалал дагь руго. Суал кьеялъулъ баракат букӀуна, суал кьеялъулъ лъабго чиясе кири буго, суал кьурасеги, жаваб кьурасеги, гӀенеккарасеги. Нужеца хадур цӀехезе течӀого суалал хъвазе-хъван цере ритӀани лъикӀ буго. Руччабазул батаниги, бихьиназул батаниги, лъалареб жо, ишкал ккараб жо цӀехе, жакъа гьанирес нилъее тӀокӀ гӀумруялъе я букӀина, я букӀинаро. Гьанже нилъеца рагӀи кьела Шамил районалъул имам вуго ХӀасан ХӀилми, гьесул рахъалдасанги ГӀасаб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул цӀаралда бугеб мадрасаялъул мутагӀилзабазулги мугӀалимзабазулги рахъалдасан гьенив дарсал кьолев вугев, гьезул цӀалиялъул бетӀер Датунаса МухӀумад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, баркулаха нужеда росулъ араб цоги цӀияб мажгит, цоги Аллагьасул рукъ, цоги гӀибадаталъул рукъ, цоги бусурбаби данде гьабулеб, бусурбаби цоцазда рихьулеб, бусурбаби цинги жаниб данделъулеб цӀияб гьабураб мажгит. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелъухъ, Аллагьас нилъее гьединал гӀатӀилъабиги, гьединал ресги кьуралъухъ, гьелда рекъараб мустахӀикъаб шукру гьабизе. Диналъул вацал, жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, щибаб Аллагьасул нилъее кьураб нигӀмат, кинабниги нигӀмат, гъолъухъ нилъеда шукру гьабизе тӀадаб букӀуна. Щибалъул жинди-жиндир хасаб шукруги букӀуна. АлхӀамдулиллагь, гьеб мацӀалъ аби, гьеб буго шукруялъул бищун бигьаяб, бищун гӀодобегӀанаб къадар. Гьедин тӀаса кколеб кинаб жо букӀунаро. Аллагьас Къуръаналда абула: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Гьеб къоялъ, къиямасеб къоялъ нужеда гьикъизего бугила عن النعيم, нужее кьураб нигӀматалдасан, нигӀматалдаса. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъеда гьикъичӀого Аллагьас толареб жо букӀин бичӀчӀизе ккола нилъеда, нилъее кьураб нигӀматал. ЖакъадгӀан нилъеда тӀаде гӀемер, жакъадгӀан гӀемерал нигӀматал тӀаде чвахулеб Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул гӀатӀилъаби нилъеда биччан тараб заман гӀемер цебе букӀун батиларо. Хал гьабеха нилъер жанир ругел рукъзалги, хал гьабе гьединго нилъеца къачӀалел ругел мажгитазулги, ретӀун бугеб ратӀлилги, рекӀун бугеб техникаги, кинабниги жо нилъее Аллагьас биялъе кьун буго. Диналъул рахъалъанги Аллагьас нилъее, алхӀамдулиллагь, тӀаса букӀараб зулмуги нахъе босун гӀатӀилъи кьун буго. Гъолда рекъараб шукру нилъеца гьабизе ккола, диналъул вацал. Шукру гьабичӀунани, Аллагьас гъоб нахъе босизе рес букӀана. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Нужеца шукру гьабунани, لأزيدنكم, дица нужеца цӀикӀкӀине гьабизеги гьабилила. ЦӀикӀкӀине гьабичӀо тидарин амр. Нилъее кьураб нигӀматха, кинаб бугони нигӀмат? Черхалъул сахлъиялдасан байбихьун. Кинабниги Аллагьас кьураб нигӀмат, гьелъухъ шукру гьабунани, гьелъие цинги тӀаде цӀикӀкӀине гьабичӀо тезе теларин абун. Нилъее кӀудияб нигӀматалдасан гьеб кколаха, диналъул вацал, гьаб дин гьабизе нилъее рес букӀин. Нилъеда кӀочон тун гьечӀо букӀараб къварилъи. Гьанже нилъеда кӀочон тезе бегьуларо, бичӀчӀизе ккола, бихьизе ккола бачӀун буго бигьалъи. Гьелъухъ шукру гьабунани дагьабги тӀаде бачӀинабилан абулеб Аллагьас. Гъолъ кьола, диналъул вацал, шукру гьабичӀони нахъеги босизе рес бугин абураб жо. Гьелъ, диналъул вацал, дун мадрасалъул чагӀи хӀисабалда дие бокьун букӀана нужеда абизе бицине гьаб гӀелму тӀалаб гьабиялъул хӀакъалъулъ. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, гьаб дица бицараб нилъер материальный рахъ, нилъер бугеб рукъзал, нилъер бугеб рукъ, бугеб санагӀат, умумузул букӀинчӀеб, бугеб рахӀат, бугеб кинаб жо рекъезабун буха. Ва амма нилъер диналъул рахъалъан, диналъул лъаялъул рахъалъан бугеб нахъе ккей. ГьабсагӀаталда жаниб росулъ чанго мадрасаги бугеб, чанго мажгитги бугеб, ва цинги щиб росулъ, масала, магӀалим, малъичиги вуалда, алхӀамги, аттахӀияту, какил арканал, шурутӀал лъаларев чи вукӀин нилъер гьеб кӀудияб такъсир кколарищ нилъер? Валлагь, кколаха. Гьебищ нилъер шукру букӀунеб? Гьеб жо хӀакъикъаталда шукру кколароха. Умумуца гьабулеб шукру. ЧӀахӀиял чагӀаца росулъ вукӀине бегьиларо кӀудияв чи цониги гьеб жо лъаларев, балугъ-гӀакъилав чи вукӀине бегьиларо. ТӀоцебе байбихьани гьелдасан. Гьеб нилъер жакъа гьеб шукру тӀубалечӀо Аллагьасул. Аллагьас гьикъизе бугин, «ثم لتسألن يومئذ عن النعيم», нужеда нужее кьураб нигӀматазул гьикъизе буго, гьикъичӀого тезечӀин абулеб буго, нилъеца гъолъул тӀалаб гьабулечӀоха. Какги, кӀалги малъизе балагьеха бугеб регӀи. Херал чагӀазе, чӀахӀиял чагӀазе пенсия чӀезабун буго. Цогиязе заман буго, сахлъи буго, регӀел буго, нилъерго кӀвар гьечӀого буха. ТӀадегӀан Аллагьас кьураб нигӀмат нигӀматлъун бихьичӀого буго. Гьелда хадубги, те хадусел гӀумачӀунел гӀел буго, диналъул вацал, гӀемерал васал-ясал Аллагьас нилъее тӀаде рагъ гьечӀо, къварилъи гьечӀо, унтаб гьечӀо, гьадин Аллагьас нилъее цере тун вугин нилъер лъимал. Гъозие лъикӀлъи нилъее бокьунищ гьечӀеб? Аллагьасул аварагасул хӀадис буго: «الدين النصيحة», дин бугила насихӀат. РакӀ-ракӀалъ чиясе, цо ракӀ-ракӀалъ гьабулеб жо букӀуна дин. Данде суал кьун мехалъ лъие бугин, абун буго Аллагьасеги, Аллагьасул тӀехьалъеги, аварагасеги, жидер бусурбабазда тӀад тарал имамзабазеги, жидер гӀаммаб халкъалъеги. Щив бусурманчиясе, цогияв бусурманчиясе лъикӀлъи бокьизе ккола. РакӀ-ракӀалъ гьабулеб жо букӀин ккола динха. Эбел бищунго гьеб ракӀ-ракӀалъ лъикӀлъи бокьизе ккола чи гьечӀищ эбел-инсуе лъимал. Лъималазе лъикӀлъи бокьизе ккеларищ эбел-инсуе? Нилъеца гъол лъикӀлъи бокьин абураб жо, диналъул вацал, цо гӀажаибго бичӀчӀулеб буха. Нилъеца гъол росулъ жанир гӀурул гӀолохъаби, гӀуначӀинаб ясал-васал. Гьагъазда исламалъул аслиял жалгӀаги малъичӀогун, арканал, исламалъул арканал гӀаги тӀуразаричӀогун, букӀине кколеб хӀалалда гъощица как базе, кӀал кквезе, гӀибадат гьабизе гьагъаб жо малъичӀогун, битӀараб нухде тӀоричӀогун тей, гъол лъималазе лъикӀлъи бокьищ кколеб? Нилъеца гъозда хирияб ретӀел ретӀунин абун, хири-хириял чӀухӀа-чӀухӀарал цӀалул заведениялъе рочӀизарин абураб жойищ лъикӀлъи, ялъуни гьагъазда абадияб рокъов гъов витӀун кколеб жо малъийищ лъикӀлъи? Гьагъаб жо къваригӀун нилъеда бичӀчӀизеха. ХӀакъикъаталда жиндир лъималда ракӀ унтарай инсуца, эбелалъ, гъосда школалда малъулеб заманалда цадахъ байбихьизе ккола гӀелму малъизе. Гъосда малъизе ккола гӀурус алиф лъараб къоялъ нахъе гъосда лъазе ккола, гӀурус алфавит лъараб къоялъ нахъе гъосда лъазе ккола алиф. Гъосда цадахъ лъазе ккола гъосда как базеги. 7 сон бараб малъизе тӀадаб буго нилъеда как. 7 сон бараб как танани, лъимал тамихӀал цӀазе ккола. Гъоб жо нилъее, гъоб жо буго хӀакъикъаталда гъозие лъикӀлъи бокьун. Гъолдаса нилъ тохлъизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб гӀелму цӀали, гьеб буго Аллагьас бищун бецараб, инсанасул бищун лъикӀаб пишабазулъ цояб буго гӀалим вукӀин. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, гьев чиясе Аллагьас диналда жаниб бичӀчӀи кьела, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго. Аллагьасе лъикӀлъи бокьун букӀуна цо чиясе гьагъав чи гӀелмуялда вуссараб мехалъ. Гьелъул магӀна гьеб ккола. Аллагьас цинги гьабун буго гӀалимчи, жо бичӀчӀарав чи, жо лъалев чи Аллагьас гьавун вуго, кинабниги рухӀчӀаголъиялъ, кинабниги ралъдалъуги чвахӀалъисан жиндие истигъфар, я БетӀергьан, гьав чиясдасан тӀаса лъугьайилан гьарулел гӀалимчияс. ГӀелму цӀалулев мутагӀиласда, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, мутагӀиласда гъоркь малаикзабаца куркьи тӀамун рукӀунел гьагъасе нух биялъелъе. ХӀисаб бихъа, диналъул вацал, гьагъадин хираяб, гьечӀого гӀолареб, нилъ алжаналде ине ккана, нилъее нух малъизе нилъее гӀолареб жо буго гӀелму. Гьеб гӀолареб, гьечӀого нилъ тӀуралареб жо буго гьеб гӀелму. Ибн ХӀажарас хъвалеб буго, инсанасе такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи, Аллагьасукьа вуссин, такъва бицун бакӀалда, ас абулеб буго, такъва букӀине рес букӀунарила жо бичӀчӀуларев, гӀелм гьечӀев чиясул, ва къокъасарав жагьил чиясул букӀин ккола такъва лъугьунарилан. Гьеб такъва буго, ва бицун нилъес бицун тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул, гьагъалъул мурад буго такъва, Аллагьил абураб рагӀи. Гъоб жо хӀакъикъаталда лъугьунарила гӀелму жиндир лъечӀев чиясул, хъвалеб Ибн ХӀажарас. Диналъул вацал, гьеб дагьаб жо гуро, хӀисаб гьабеха жакъа бугеб бигьалъиялъул. ГьадигӀан росулъ жаниб мадрасаби, росулъ жаниб лъикӀа-лъикӀал гӀалимзаби, хасго нужер росулъ лъикӀал гӀалимзаби. Босе, диналъул вацал, пайда гьабе Аллагьас кьураб нигӀматалъухъ шукру. Гьедин росулъ гури, районалда кагаби, нижердаго рокьалъ рачӀайин хӀадур мугоха, кваназе жоги чӀезабун буго Аллагьас лъе. Реги рахъин бакӀи чӀезабун буго, диналъул вацал, тӀалаб гьабе гӀелму. Гьелдалъун буго хвасарлъи, гьелдалъун буго талихӀ, гьелдалъун буго дунияв ахирав рохел. Щибав чи нилъеда бичӀчӀизе ккола, якъин нилъее лъалеб жо буго гъов, амма ургъула-ургъуласан. Нилъ кинабниги тӀаде рахъун руго цо къоялъ. Данде гьарула цо бакӀалда, бечедав, мискинав, сахав, унтарав, кинав цо къвал данде гьарулго. Гъо бакӀалда батулеб жо, нилъеегоги батулеб, нилъедаги малъулеб чи, нилъер рокъоса къватӀив вачӀинаса кӀудияб жо щиб букӀинеб? Гьеб жо бачӀинеб рес жакъа гьадин кутакалда кида букӀараб? Гьеб жоялдаса мунфагӀат нилъеца босулеб гьечӀо куцха. Нилъеца лъимал ралазарула. Диналъул аслияб жоги малъичӀого эхире. РочӀизарула цӀализе. Гьаб, жакъаби гьаб питна буго, студентал гурищ ине руго рохьоре. Щайгъул уне руго, щайгъул эбел-инсуца хӀакъикъиябги мекъабги жо малъичӀого, дин щибали малъичӀого, гъочиясда эбел-эменги къосар рукӀун руго, хутӀарай къосар рукӀун, гьале жо вацӀа щин кколеб буха. Уста гъобгуро жай жо, уста гӀайб гьечӀо щибниги. Нилъеда буго гӀайб. Эбел-инсуда буго гӀайб. Малъе, диналъул вацал. Жо малъе лъималазул жо бичӀчӀизабе, нужеда лъалеб батичӀунани, лъалезухъе ритӀе. ГьечӀелъул щибниги жо. Гъо бакӀ буго, хӀинкъи буго бакӀ. РочӀизарулин абулев анин, гьал кидагӀада рочӀизарулев анин жо, жужахӀалъул цӀадаре гурищ рочӀизарулев уневилан абун цо гӀалимчияс гъоба бугеб, гъо студентаз гӀумру бихьараб мехалъ. Гъове ине ккола, жо чиясе жо лъазе ккола. Амма гъове иналде сверун гъосда къолден бугони диналъул, гъосе щибниги зарал гьабуларо. Гъолда релълъараб цогидал гӀемерал мунфагӀатал жанир ругеб. Цинги, жиндаса нилъер хвасарлъи буго жо бугин, диналъул вацал, гӀилму цӀали. Цинги, гӀилму цӀалиги кӀиба-кӀиба буго, ватӀа щуго-анкьго цо мехалъ цӀализе гьечӀониги, гьеб буго бищун лъикӀаб къагӀида. Гьеб гьечӀониги, гӀилмул хӀал, жинда лъалеб, жинде къварагӀунеб, дандчӀвалеб жо, какалъул, кӀалалъул, исламалъул, цогидаласа дандчӀвалел жалазда рукъа-бахъинагӀаги чиясда малъизе жакъа рес гьечӀищ гьечӀо, рос гьечӀо, росуги почти батларин ккола. Цинги, гьеб жоялъул пикру гьабизе ккола, диналъул вацал, илда тӀад хӀалтӀизе нилъер тӀадаб буго, гьаб мажгит гӀатӀидабун, мадрасаби гӀатӀидарун, хинарун, кӀодо гьарун, гъоб гуро диналъул аслияб жо. Гъобги буго кӀвараб жо, гъолдасан кӀвараб бугеб буго ва жаниб хӀалтӀи букӀин. Жаниб хӀалтӀи букӀине нилъее гӀадин рес бугеб заман гьечӀо, гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги, цо бицун гӀемер бицун пайда гьечӀо, Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьеб къиямасеб къоялъ нилъее пайда бугеб, нилъее батулеб жо гьабизе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Къиямасеб къоялъ цебе лъезе бугила кагъат. Щивас жиндир хъвараб кагъат, щиб дуца гьабураб жо, гьале гьаб жо гьабуна, гьаб лъикӀа, гьаб квеша, кинабго цебе лъезе бугила. Дуда рихьизе ругила, Аллагьас абулеб, дуда рихьизе ругила доб квешаб гӀамалда хьвадарал гӀадамал рихха-хочулъун ва гьаб щибгӀан кутакаб кагъат гьаб, я гьитӀинаб, я кӀудияб гӀамал тун гьечӀин гьанив жаниб хъвачӀогилан. Гьединаб къо цебе бугелъул, диналъул вацал, гьелде хӀадуризе, гьелде рачунеб нух Аллагьас гвангъизабизе нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Магьлебил росдал жамагӀаталъеги кӀудияб баркала кьезеги, гьезие дугӀа гьабизеги бокьун буго. Аллагьас кидаго лъимал-хъизамалдаса, наслабаздаса рохун таги, мажгиталъе гӀемераб кумек бихьиназ, руччабаз, хасго гӀолохъабаз, хасго гӀолохъабаз. Гьанже хас гьабун цо-цоккун цере цӀарал рехсезе дие бокьун гьечӀо. Гьанже Къуръан гӀадна эдина сайгъатал кьелел, эбги гьабиларо битӀун бицани, ругезе руго, эзе кьезе ракӀалде букӀана, кин цо чи хас гьавун гьабиларо, гьаб мажгит гӀезегӀан гьабизе гӀемераб хӀал баччана гьаб маладил жамагӀаталъ. Кумекги гьабуна, гӀарцул рахъалъанги гьабуна, гӀолохъабаз гваял гьариялъул рахъалъанги гьабуна. Аллагьас гьаб мажгит, Аллагьасул рукъ буго гьеб, цо чиясул мина гуро гьаб жо. Яги цо чиясе гӀоло гьабураб жо гуро. Гьаб буго гӀицӀа Аллагьасе гӀоло жаниб гӀибадат гьабизе, жаниб какаразе, рузман базе гьабураб Аллагьасул рукъ буго. Гьеб Аллагьасул рукъ кӀодо гьабиялдалъун Аллагьасде цере щвараб заманаялда Аллагьас ажру-кири хӀисаб гьечӀого цӀикӀкӀинабулел чагӀилъун Аллагьас нилъ киналго магьлебил жамагӀат гьабеги. ТӀаде рачӀаралги Аллагьас ниж нужедаса рази ругел гӀадин, Аллагьги нужедаса киназасаго рази ватаги. Гьанже кӀалъазе рагӀи буго нилъеца тӀолеб Гъуни районалъул имам Каримулла хӀажияс. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баракатаб исламияб жамагӀат, маладил жамагӀат, малал кӀудон рачӀарал киналго, Аллагьас нужер гьаниб зияратги, эбел аварагасул къурбанал къабул гьабеги, нужер гьаниб бичӀчӀараб хӀетӀеги киналго чиясул азар-азар мунагьал чурул жолъун батаги, вагӀзабазухъ гӀенеккиги нужее даражалъун батаги, нуж кӀодо гьарун гьанир рехетараб жамагӀат, маладил жамагӀаталъеги азар-азар баркалла, Аллагьас кӀодо гьабулеб жолъун нужер гьаб мажлисги батаги. Нилъ киналго жакъаги, жакъа гурел цоги-цоги къояцаги данде гьарулел руго, бакӀ-бакӀалда рагьулел ругел чӀахӀи-чӀахӀиял мажгитаца, рагьулел ругел мадрасабаца, зияратазде киса-киреги. Гьеб гьаниб церехун кӀалъала гӀалимзабацаги абуна, нилъеца шукру гьабун Аллагьасе бахъунеб жоги гуро, гьединал гӀадамал, гьединал сахаватчи ратиги, жакъа нилъ, бецлъиялъул хьуцӀилъ къан рукӀарал, иман-исламалъул хабарго гьечӀого хутӀун рукӀарал, кинабниги гьекъел-мехтелалдеги, къваригӀинчӀебщинаб жоялдеги руссун рукӀарал, гьаб росулъ ругелги, дун гӀадиналги цогидалги, жакъа иман-исламалъул нур кунчӀун, гьелдехун руссарал гӀадамал нилъ ругелъун, гьеб бичӀчӀулел гӀадамаздасан хвезехъинги ругелъун, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго, нилъ исламалда ратиялдалъун, ислам бичӀчӀулелдасан гьариялдалъун, исламалде гӀадамал кантӀизариялъе цо рагӀиги, цо къадалъ гамачӀаги лъезе кӀолел гӀадамаздасан нилъ ругелъун. Гьеб шукруги нилъеца кидаго радалги къайсаги Аллагьасе гьабизе ккараб буго. Цо гьадинаб данделъиялда гъов АбдурахӀман-хӀажияс, ЧӀикӀаса дибирас абун букӀана, гъол гӀалимзабийила цере рахъайила садакъа бикьизин. Дида ккун букӀана, дов цебегӀанго мехги букӀана, гъол гӀалимзаби киналго садакъаги босун рачӀараб куцурин гьанжеса ва цӀа сахаватлъун рачӀун кколеб халина ккун букӀана ракӀалде. Хадуб бичӀчӀана дида гъол гӀалимзабаца бикьулеб садакъа вагӀза-насихӀат букӀин. Кутакалдан гӀемерал гӀалимзабиги цере рахъана, гӀемерал вагӀза-насихӀатги гьабуна. Дун гӀадинав чиясул бикьизе жо щибха букӀине, дун вуго вакъарав, гадарав мискинчи. Унавун цо иш тӀадкъан букӀиналъул, кин бугониги, гьанив цеве вахъине мустахӀикъав чи вугин, цояц абулеб гьечӀин, цояц абулеб рагӀуд гьоркьов вугев чи вуго. Аллагьас гъоб дица бицараб дие мунагьал чуриялъе сабаблъунги батагиха. Исламияб дин гьеб цо-цоязда бичӀчӀула гъоб мажгиталдеги нахъеги рачӀун, какги, кӀалги, закатги, капаратги, гьеб жо бугилаха исламияб динан. Гъоб мажгитал арал чагӀаздаги абула нужилаха гъоб мажгиталъул чагӀийилаха. Мажгиталъул чагӀи киналго рукӀине ккараб мехалъ, гъоре арал цо къокъаялда мажгиталъул чийиланги абун, гъозда хадуб рагӀи бицине къачӀан рукӀуна гъол мажгиталдеги унарел, гъо цоги рахъалахун руссарал гӀадамал. Амма исламияб дин гьеб буго кинабниги, инсан дуниялалда тӀад хьвадиялъулги, дуниялалда тӀад хьвадиялъун ахират босиялъеги мисаллъун жиб бугеб, жиндалъун кинабниги жо гьаб дуниялалдаги берцинлъулеб, гьаб дуниялалда мехса кканани, мехсаги кколеб жо. Амма гъоб заман гьаниб бицана, гъоб шукру гьабизе ккараб заман буго, гӀемерал нигӀматал руго нилъее Аллагьас кьурал, кунелги руго, цогидалги руго, ретӀунелги руго. Амма гъолдаго цадахъ нилъеда бичӀчӀизе кколаха, хӀинкъараб заман буго гьаб заман. ХӀинкъараб заман щайин абунани, гьаб сагӀаталда жаниб кинабниги лъикӀлъиялъулги квешлъиялъулги кӀиялго гӀурал цадахъ чвахулел руго. Бищунго кӀудияб гӀур чвахизабулеб сагӀаталда жаниб нилъер исламалъул бицунеб жоялъе квекӀен гьабулеб жоялъун ккун буго гьаб сагӀаталда телевизор. Кинавниги чиясул рагьтӀа лъурал тарелкабиги, чанго кколел каналалги, рогьинегӀан кьолел квешлъиялъулги чороклъиялъулги, телевидениялъул кьолел гъол передачабиги, гъора ругел батӀа-батӀиял кинабниги хъахӀбалъи бекьулел передачабиги, гъожал нилъер лъималаса рикӀкӀалъун хутӀулел гьечӀо. Гъоле гъобал тӀоцебесеб иргаялда нилъеца нилъер лъимал цӀунизе ккараб. КӀиабизеги, кӀалккун моцӀалъ шагьаралде щвараб мехалъ дида ракӀалде ккана, гьанив гьаб кӀалккун моцӀго батиларин гъо МахӀачхъалалда, гьенив гъо гӀадамазухъ балараб мехалъ. Гъодинаб къайдаялда буго халкъ, цо халкъ гьадинаса буго, цо халкъ гъоб бичӀчӀараб буго. Гъоб бакӀалдаги нилъеца гьаниб дида цеве кӀалъарасги абуна, гъол шагьаралде унелде гъол лъимал исламалда гьоркьор ччезарун гьечӀонани, хӀарамабги хӀалалги жоги бичӀчӀизабун гьечӀонани, загьиралдаги батӀиналдаги гьоркьоб бугеб батӀалъиги лъалеб куцалда гъол ун гьечӀонани, гъоре ритӀинелъе кӀудияб мунагьаб иш буго гъол лъималаз. Гьагъаб шагьаралъ нилъер лъимал унго-унго куцалда гӀемераб батӀа-батӀа балда цӀалула. Гъолдаго цадахъ абизе ккола гъол исламиял институталда цӀалулел чагӀазул хӀисаб гьабураб мехалъ, гъозул я хъалиян цӀализе кколаро, я гьекъараб букӀунаро гъозул, берцинго жодорго гӀелмуги лъазабун рукӀуна. Дун гӀемерал газетал цӀалулев чи вуго, дица гӀемерал газетал цӀалана, чанго юридический факультеталда цӀалулел студентаца кодоса машинаги бахъун шофер чӀваялъ, нода рагӀматлъ. Нода чанги рагӀматлъ исламский институтазда гурел, университет ругел лъималаца анаша бичиялъул, анаса цӀаялъул, гьежанир ккеялъул, гьезда хадур рекереялъ. Гьелъ щиб бицунеб буго? Гьелъ бицунеб буго, нилъер гъоб цебе абулеб букӀараб мораль, нрав, традиция, норма поведения человека в обществе. Гьагъаб кинабго жо нилъер устоян авлахъулда, гъоб кинабго жо чучлъун букӀин. ГӀарцуца жаниреги унел ругонани, ришватаца хъулухъалги щолел ругонани, ришватаца судалда ккечӀого къватӀиреги рахъулел ругони нилъер гӀолохъабазул иш лъикӀ букӀинищха? Гъоб киналдасаго хвасарлъиги цӀуниги исламалъулъ буго. Гъол исламалъул къолден тӀаретӀичӀани абухъего, исламалъул чӀолошо бачӀи заманаялъ нилъер лъималги, лъималазул лъималги нилъ тӀаде рачӀине бегьуларел ретӀа-къаялдаги, нилъ аскӀоре къазе бегьуларел къайдаялдаги ратизе руго. Гъоб буго нилъер гьабсагӀатал жаниб дин хӀисабалда хӀинкъи бугеб жо. ГьабсагӀатал жаниб нилъер хӀукуматалда кутакалда кӀодо гьабулеб буго госземинаб. Ва госземиялдаги гъоре цере рачунщинал чи руго, гьале гьагъал 10 лъимал, микьго лъимал, анлъго лъимал ругила, прокурор рукӀанила, судья вахъанила, васасе кутакаб тарбия кьунила, кандидатал рахъанила гӀадамал. Нужеца хӀисаб гьабунищ, исламияб хъизаналъул цониги передача бихьарабищ нужеда? БихьичӀогури. Исламалда гӀунцӀараб хъизаналъул кӀалъабаца гьабулеб бугищ? ГьечӀогури. Гъолъги бицунеб гьечӀищ, гъоб исламалдехун, гъоб квегӀаб нилъер сверун ругел гӀадамацаги балагьулеб бугеб. Гъолъулги хӀисаб гьабизе ккола. Исламалъул рацӀцӀалъиги, берцинлъиги, гьелъ куцайги, росдалда гьоркьолъиги, халатаб гӀумруялда цадахъ тӀамиги, кинабго жо исламалда жаниб бугониги, гьелъул бихьизабиги цӀакъго къадараб буго. Гьаниб бицине жо гӀемераб букӀина, дунан жагьил чияс бицунелъул жо ккеларо, ад-дину насихӀатун, насихӀат, дин батанани гъо насихӀат щивав чиясда тӀад гьабун буго. ГӀалимзабаздаги буго гъо, жагьилзабаздаги буго гъо, рукъалъул эмен-инсудаги буго. Нилъеца тарбия кьей ккола лъималазе бацӀцӀадаб исламияб диналда гъол хьвадулел куцалда. Квешлъабаздаса гъол рацӀцӀалъулел къагӀидалда. Гъо бищун кӀудияб къагӀидалда гъозул чорхолъ буссизабизе ккола Аллагьасукьа хӀинкъи. Гъо Аллагьасукьа хӀинкъи такъва гъозул чорхолъ гьечӀонани, гъо тӀасияб рахъ букӀуна, гъо чорхолъ Аллагьасукьа хӀинкъи бугонани, гъо церехун рехсаращинал жалаздасан цӀунараллъун вукӀуна гъо. Гъоб Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чияс щибниги нахъехун балагьуларо, гъоба гӀодобе ккараб гъурущ бугонани, гъов чи 10 бакӀалда балагьула баларав чи вугищинав. Гъоб баларав чи ватичӀони берцинго гъурущ кисаялъ лъола. Амма гъов Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс, гъолда аскӀоса килищ багъаруларо, Аллагьасда цебе жаваб кьезе бегьула гъов чияс. Гъодинаб къайдалда нилъеца гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьечӀонани, нилъер иш гӀемерго цӀакъ ккелин кколаро гьедин. АлхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго гьедин мадрасаби рагьун росаб жаниб, мугӀалим жаниб кӀицӀул-лъацӀул щванани, гьанир ругел лъималаздасан пайда босула. Гьеб гуриги сверухъ бакӀалда мадрасаби руго, лъималазда иман-ислам малъулеб буго, Къуръан малъулеб буго. Гьеб кинабго лъикӀ бугин абизе ккола лъикӀаб жоялда, амма квешлъи цӀикӀкӀун бугелъул, квешлъи нахъе лъухьизе щивав чи лъугьине ккола жулги босун. Аллагьас нуж кинабго гьесизари лъикӀащин гьабизе, лъикӀ гӀамалалде ругьунлъизе, нилъерго лъималазе битӀараб тарбия кьезе, лъималазе гуриги хъизан агьлуялъухъги балагьизе, щивав росасда жиндир чӀужу чӀужулъунги йихьизе, яц яцлъунги йихьизе, яс яцлъунги йихьизе, гъол гӀадамазул гӀадго букӀараб ретӀел тӀад ретӀарабги, гъозу хьвадиги бади чӀвалел ругичӀо, цин тӀоцебе рокъоса къватӀиве вачӀунеб мехалъ чӀужуялъухъги, яцалъухъги, дурго гӀагарлъиялъухъги балагьизе, щиб бегьулеб, щиб бегьулареб гъолъ тӀаретӀун бугилан бихьизе. Щиб хьвада-чӀвади гъолъул бугилан бихьизе. Аллагьас нилъ киналго гьесизареги, махӀрамиял чигун цадахъ хӀежалъеги ине, хӀажат гьечӀищиналъе хьвадичӀого рукӀине, руччабазе гӀадлуги кьезе, гӀадлияб чӀолохъ щивав чияс жиндир руччабаздаги цогидаздаги базе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже бицинеб темаги лъаларо дидаха. Сундасан бицинеб? Сундасан бицананиги, нилъ ругеб заман чиясда тӀоцебе лъазе тӀадаб буго. Нилъ ругеб бакӀ лъазе тӀадаб буго. Гьанже инсанасул дуниялалъул гӀумру яшав жиндалъун эхетулеб, цинги дуниялалъул ишал хозяйство гьебги лъачӀого гӀоларо. Гьединго ахираталъул чӀаголъи жиндилъ бугеб, дуниялалъеги ахираталъеги рохел талихӀ жиндилъ бугеб дин лъачӀого чиясе рес гьечӀо. Дин абун, дуниял абун кӀиябго батӀияб жо гуро. Дин, дуниял буго дуниялалъул рокъоб чияс цадахъ гьабизе кколеб жо. Гьаб тун доб гьабун гуро, доб тун гьаб гьабунги гуро. ТӀубан дуниялги тун дин гьабизе рес букӀунаро. Цинги дуниял буго дин гьабизе санагӀаталъе гӀоло Аллагьас кьуралъун бугеб, нилъеца хӀалтӀизабизе кьураб заманаялъул рукъ. Ахираталъ нилъего лъилъизе букӀине бекьизе кьураб хур. Нилъеца щиб гӀамал гьабулаго ине гьабунани нилъерго гӀумру, дуниялалъул къоял, нилъее батизе буго дуниялалъул рокъо нилъеца гьабураб гӀамалалъул хӀасил батизе буго доба. Цинги жакъа нилъер тӀаде балагьун видеокамераби рукӀуна нилъер кинабе рахъулел. Цинги нилъ, нилъедаго гьоркьоб бугеб жо бугониги, рокъо щвараб мехалъ балагьизе бокьула. лъица щиб жо кин бицун бугебали. Нилъеда тӀадги Аллагьасул лъикӀал, гьалдасаги мухӀканал кьучӀаллъун ругел камераби руго, скрытый камераби, гъоза цӀарги руго, цинги Аллагьасул хасал малаикзаби. Гьеб нилъер жаниб бугеб жо бахъуларо гьал камерабаз. Основной дов Аллагьасул камерабаз нилъер жаниб бугеб жо бахъула. Аллагь балагьулеб бакӀго инсанасул ракӀ буго. Чиясул гьабураб гӀамал къабул гьабулеб жого, эсул рекӀелъ бугеб нияталъухъ балагьун буго. Чиясул гьабураб гӀамалалдасагицин гьабизе абун рекӀелъ бугеб ният лъикӀабилан абула. Щайгурелъул, гьабураб гӀамал холеб букӀун, гьасда рагӀизе гьабун, досда бихьизе гьабун, гьабизе абун ракӀалде ккараб ният холареб букӀун. Гъолъ гӀужбуги рияги цинги гъолда гъорлъ хӀалтӀуларо, ракӀалда бугеб жо букӀун гъоб. Гьанже инсанасул рукӀа-рахъин битӀизе кканани чияс щиб гьабизе кколеб? Жиндирго дуниялалъул рукъ битӀизабизе ккола чияс тӀоцебе. Дуниялалъул рокъоб букӀунеб жо буго дин, дуниялалъул рокъоги вачӀун гурого, ахираталде чиясе нухго гьечӀелъул. Дов нилъер Адам авараг цинги алжаналъур рукӀана. Алжаналъуса къватӀиве киве дов арав, дуниялалъул рокъове ана дов къватӀиве. Доб алжанги ахираталъул алжан гуро букӀараб, дуниялалъул алжан букӀана доб. Гьаб гьукъаралъун бугеб гъветӀ кванаги гъосда абиялъе гӀилла букӀана мун цинги дуниялалъул рокъове ине ккей. Гъоб букӀана гъветӀ абунаниги дуниялалъул рокъоб бугеб кӀалтӀу нух букӀана гъоб. Дов гъветӀги гъос кваназе ккараб букӀана, щайгурелъул дуниялалде вачӀинелъидал вачӀун вукӀарав зодоса гӀодов рещтӀун Адам. Ракьалъул состав чорхол бугонаниги гъосул основной жо Аллагьасул рахъаласан букӀана. «Ва нафахту фигьи мин рухӀи», абуна Аллагьас. Дица гьесда жаниб дир рахъаласан лъуна рухӀ. РухӀ абулеб жо ккола кинабниги инсанасулъ букӀине кколеб бичӀчӀи, лъай, гӀакълу, чиясул тадбир, низам, гӀадлу. Ракьалда бугебщинаб жо инсанаселъила бижун бугеб. Инсанас тадбир гьабизе, инсанас гӀадлу гьабизе, инсанас низам гьабизе, гӀуцӀизе букӀине. Инсанги сундасаго тӀокӀлъидал гьавун вугев сунде гӀоло? Аллагьас жиндие кьураб хасаб гӀакълу, тадбир, низамалъе гӀоло. ГӀакълу, тадбир, низам инсанас хӀалтӀизабулеб гьечӀонани, ракьалда жиндие гӀоло Аллагьас кьуращинал нигӀматазе гӀадлу, тадбир, низамги гьабулеб гьечӀонани, инсанас жив жинде вижараб жоялъе хӀалтӀулевлъун вукӀунаро. Гьелъие гӀоло жакъа нилъеда нилъ ругел заман, нилъ ругел бакӀ лъазе ккола, лъикӀ лъазе ккола, гӀадамалги лъазе ккола. Росас чӀужу хӀебтӀуларо, чӀужуялъул психология лъазе кӀолеб гьечӀонани. ЧӀужуялда росги кӀоларо жанив вачун хӀебтӀун тӀобазе, росасул психология лъалел чӀужуялдаги гьечӀонани. Эбел-инсуца лъималазеги тарбия кьоларо, жив-жив лъимералъул жинди-жиндир батӀи-батӀи бугеб психология эбел-инсуца разбирать гьабулеб гьечӀонани. Цинги рукъалъул хазаин эбел-эмен лъугьунаро. Жакъа нилъ ругеб бакӀалъул, цинги гӀадлу-низам букӀине кканани, дибир ватаниги, бегавул ватаниги росдал масштабалда жамагӀаталъул психология лъазе ккола, динги лъазе ккола, гъозул дуниялги лъазе ккола, гъозул отрицательный, положительный рахъалги лъазе ккола. Диналъул хӀакъалъулъги хасго хӀинкъи сундасан бугеб, хӀинкъи сундалъун бугеб, хӀинкъи кисан бачӀунеб бугеб лъазе ккола. Нилъеца, нилъее кьураб нигӀматал щиб бугеб Аллагьасул? ТӀоцебесеб гӀакълу буго. Инсанас цӀунизе кколеб жоги тӀоцебе гӀакълу буго. Хадуб жиндирго нафс буго. Хадуб щиб бугеб? Гьагъаб гӀакълу, нафс цӀуниялда цадахъ динги цӀунизе ккола инсанас. Щайгурелъул дин буго дуниялалъеги ахираталъеги Аллагьас нилъ рижарав, Аллагьас нилъее бихьизабураб низам, гӀадлу, къанун. Жакъа нилъ пасатаб заманалда руго, хӀинкъараб заманалда руго. Гьелъие гӀоло дица цо дагьаб жо бицина, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасулгун, асхӀабзабазулги, мунафикъзабазулги букӀараб цо гьитӀинаблъун бугеб рукӀа-рахъин нилъее цо сурат хӀисабалда цебе чӀезабизе, гьелдаса исходить гьабун жакъа нилъ ругел заманалъул, цинги хӀасилияб мурад нилъеца роцен гьабун борцизе. Гьанже ГӀабдулла бин Убай вукӀана Салулил вас, ГӀабдулла абулаан гъосда. Гьагъав вукӀана аварагасул асхӀаб хӀисабалда жив хӀалев, шагьадатги бегьизабулев, какги балев, мажгиталдеги вачӀунев, аварагасул цадахъ цинги рагъдаги гӀахьаллъулев. Гьелдаго цадахъ гъов вукӀана мунафикъзабазул бетӀер вукӀана, кинавниги чи аварагасде данде жанисан нахъасан вазавулев. Питнаялъе, пасалъиялъе хӀалтӀулевлъун вугев чи вукӀана дов. Сунде гӀоло вукӀарав гъов? авараг Мадинаялде вачӀиналде цеве Мадинаялъул бетӀерлъун ине хӀадурлъулев вукӀана гьев ГӀабдуллагь бин Убайев. Цинги аварагги вачӀун, аварагасцинги ислам динги рещтӀинзе гьабун, Къуръанги цӀалун, Мадиналъул халкъги аварагасда хадув ун дов гъоркьа хутӀана. Гьагъаб жиндихъ щолелъун бугеб хъулухъ дуниялалъул тӀадегӀанлъи тӀокӀлъи жинде щвеялъе квалквалалъе ватарав чи вуго абун, ГӀабдуллагьил МухӀаммадиде вахъараб хвалчен хӀалтӀизабуна, хвалченлъун рукӀана гьев чи хвезегӀан. Вихьизе загьиралда асхӀаблъунги вукӀана дов, цинги жаниса мунафикълъунги вукӀана. Гьадав хъвалеб буго тӀохьода, гьадав ГӀабдуллагь бин Убайица аварагасда аскӀоб гьабуралъун бугеб нифакъалъул, хӀалихьаталъун ругел гӀамалаз ракьалдаги зобалдаги гьоркьоб бакӀ хутӀичӀила цӀун букӀанила. ГьедигӀан гӀемераб аварагасе зараллъи ургъарав чи вуго дов Убай, ГӀабдуллагь бин Убайо. Щиб гъос гьабураб? Гъос жив бусурманчи вуго, асхӀаб вуго абун, Аллагьги гуккана, гӀадамалги гуккана, аварагги гуккана. Гьеб жо дагьаб жо гуро цо. Цоги, муъминзабазул эбел, Абу-Бакр Сиддикъасул яс, аварагасул чӀужу, цинги зодоб, цинги Жабраил малаик аварагасухъе жиндир квералда ГӀаишатил суратги бахъун, Аллагьасул рахъаласан витӀарав чи вукӀана аварагасухъе, дур рикӀкӀине сей чӀужу гьаяле ГӀаишат абун, квералда зодосан сурат бахъун Жабраил цеве кверхьун, лъазайра йикӀана ГӀаишат аварагасда. Гьеб рацӀцӀалъиялда бугьтан лъурав чиги вуго гьев ГӀабдуллагь бин Убайо. Аварагасул чӀужу, муъминзабазул эбел ГӀаишате бугьтан лъуравги вуго гьев. Бугьтан нилъеда лъалаха кигӀан захӀматаб жо букӀунебали. Гьединго УхӀудалъул къо бищун дарман къотӀарав аварагасе къуват къваригӀаралъун бугеб УхӀудалъул къоялъ. Цинги аварагун цадахъ дун гъазаваталде вахъунил абун жинда нахъвилълъаращинав чиги, бодул бетӀерлъун УхӀудалде гъазаваталдеги вахъун гьев ГӀабдуллагь бин Убайо битӀун дове щвараб мехалъ тӀадвуссун рокъов Мадиналдего ана, дир лъималги хъизанги дица цӀунизе кколел, нужеца цӀунуларел, эл дица цӀунизе кколел абун тӀадвуссун ана рагъги тун рокъове. Бищун гъосе кумек къваригӀаралъун бугеб бакӀалда. Гьеб УхӀудал нилъеда лъала кигӀан къвара зарал аварагасда бихьараб, жигоги лъукъун, асхӀабзабиги чӀван, цинги боги биххун, гьеб дарман къотӀараб хӀал гьениги гъосавалъун лъугьараб букӀана гьебги. Гьединго гъос абуна, цинги чанго нухалъ абураб буго гъос, жиндирго чагӀазде гьев тӀаде рачӀарал чагӀи ругел аварагги асхӀабзабиги, Маккаялъулал мугьажирал, нилъ руго аслиял чагӀи, гьел тӀаде рачӀарал апарагзаби нилъеца росулъ тезе бегьуларо рачӀа-къотӀи рахъинаризе, рачӀа-къотӀи гъезе. Нилъ рагъдаги ахӀун, кьалдаги ахӀун, нилъ цо хӀалал толей гьечӀо, рачӀа гьесда Мадина тезабизе абун. «Ла юхриджанна минна ал-агӀаззу ал-азалла», абуна гъос гӀемераб. Жинца дила гьанже расалъги рагъдаса рокъо щун хадув Мадинаялде. Цинги къадру-къимат бугел аслиял нижеца, къадру-къимат гьечӀел тӀаде рачӀарал азаллал апарагзаби, авараги асхӀабзабазеги цинги росу тезабизе бугел гьезда. Гьединан данде хӀалтӀулев вукӀана гъо. Гьанже гьадабгощинаб жо гъос гьабулеб бугонаниги, аварагасда гӀарз бахъулеб букӀун буха, гьав мунафикъги вугелъул, гьас гьабулелъун бугеб жо нилъеда загьираб бугелъул, лъалеб бугелъул нилъеда, нилъеца гьасе гӀадлу щай Бичасул авараг гьабулареб. Гъос абулеб букӀана, бал нилъеца гьесие гӀадлу гьабиларо, гьесие тагӀзир гьабиларо, хӀакъабиларо, нилъеца гьев чӀваларо, гьев нилъер асхӀаблъун вугелъулил гьев, тӀаса рахъалда, нилъер асхӀаблъун вугелъулил гьев, бал нарфакъу ва нухӀсину сухӀбатагьу, ла ятахӀаддасу насу анна МухӀаммадан якътулу асхӀабагь. Нилъеца гьесулгун хабарги берцин гьабила, цинги сухӀбат-гьалмагълъиги лъикӀ гьабила, жегиги. Гьес нилъер асхӀаб вуго абун абиялъе гӀоло. Нилъеца гьесие гӀадлу гьабунани, нагагьевги чӀванани, нилъеда гӀадамаз абизе буго, гьанже МухӀаммадица жинго асхӀабзабазе чӀвазе байбихьанил абун. Жакъа гьединабго положение жакъа нилъ ругел заманалъухъ балагье, нилъеца абула, цинги имам абула, цинги росдал дибир абула, районалъул имам абула, цинги имамзабаз тӀад вугев муфти абула, гъозул гӀалимзабазул совет абула, жеги цинги рухӀияв, динияв цевехъан устар абула. Жакъа нилъ пуланалъун вугев чиясул цевехъаби хӀисабалдаги хӀан, хӀакъикъаталда нилъ сунде гӀоло хӀалтӀулел рукӀунел? Гьадав Убай ибну ГӀабдуллагь гӀадин, дуниялалъул хъулухъазеги, дуниялалъул гӀарацазеги, хӀукуматалъулцинги чиновниказеги, гьасда гьоркьо рагъ ахӀун, досда гьоркьо кьал ахӀун, киназего цеве живгоцинги хвасарлъаралъунги вукӀине хӀала жакъа нилъ. Нилъ хӀакъикъаталда гъосибатал чагӀи рукӀине руго гъодин ратанани. Гьанже гъодинго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца бицунеб жо буго, аварагасул хӀелмуялъул бицунеб буго, гъол цадахъ ругел гӀадамаз гъосе щиб зулму гьабунаниги, щиб хӀал гьабунаниги, кигӀан кӀудияб нифакъ, заралалъе хӀалтӀананиги гъос гъоза аскӀоб жаниб баччаралъун бугеб жо бичӀчӀизе. Нилъеда аскӀов чияс гьабураб мехалъги баччизе букӀинеха. Цинги аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цояс жагьи къон, чанго нуха замечание гьабунаниги толарев, толарев вукӀанила, нахъо-нахъоги мехтуна толев. Гьанже аварагас рагӀун цояс дугӀа гьабунила: «Ахзакаллагь», Аллагьас инжит гьавигилха гьав, чанцӀулелха гьасда абулеб бугеб, чанцӀулелха гьас гьаб жо, цинги толебго гьечӀил гьас. Мун Аллагьас инжит гьавигил мун абун. Цинги аварагас абулеб буго: «Ягъари, гьеб диналъул бусурманчи вугелъулил гъов, гьекъананиги мехтананиги, шайтӀаналъе бокьулеб жо абизе бегьилищил дуца, шайтӀаналъул кумекчилъун вукӀине бегьилищил мун? Чи инжит гьавизеги, басра гьавизеги мурад шайтӀаналъул букӀунил, дуцаги абуни инжит гьавиги, гьеб басра гьавиги абун, мун шайтӀаналъе кумекчилъун вукӀинарищил гъов чи къосинавизе? Дуца гьедин абугил, гъосие цинги рокъого витӀун, насихӀатги гьабун, вагӀзаги гьабун, гъосул цинги квешлъиялъе цебе хӀетӀеги лъун, гъосул квешлъиялде битӀулеб кверги ккун, гъов чи тӀувитӀизе хӀалтӀийил». Гьедин къагӀида бачунаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго УхӀудалъул къоялъ живги лъукъун, цинги чӀвазе чӀванилангицин ахӀун, цинги бидулги цӀун, цинги гьумеркӀалги хун вугелъун вугев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца гьал къурайшизе дугӀа гьабулеб ани тушбабазе, дур дугӀаги къабуллъулелъул жакъа нилъетӀа зулму ккараб дарман къотӀараб къоялъ рачӀа дугӀа гьабизе абураб мехалъ аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жиндир гьав къамалда дилаха лъалеб гьечӀила, Аллагьасул рахъги лъалеб гьечӀила, аварагасул рахъги лъалеб гьечӀила, гьазул лъангутӀиялда мун тӀаса лъугьун тилаха, авараг гьазарилъун лъугьунгила мун. Жинде гьабурабщинаб гьабго заралги къварилъиги, гьазда лъачӀо гьабураб бугилаха, лъалеб букӀарани гьабилароанила гьаз. Гьанже гъодинаб къагӀидалда бачана аварагас гъол. Гьанже ГӀумар асхӀабасул заманалъги, радияллагьу гӀангьу, цо чияс жай гьекъон, ГӀумар асхӀабас гъосе замечание гьабунила. Гъоса лъикӀав квешав малъанила, насихӀат гьабунила. Гъосе вагъанила лъикӀав. Жуго гуро гьечӀеб бакӀалда. Цинги заманаласан дов чияс доб гьекъолеб жоги тун, ГӀумар асхӀабасухъе кагъат битӀун бачӀунеб буго, дица гьекъолеб жоги тана, дур вагӀзаги дица къабул гьабуна, дур насихӀатги дица, цинги дида лъикӀаб бакӀалда ккана, дица гьекъолеб жоги тана, рохел буго дуе абун, кагъат бачӀиндал цинги ГӀумар асхӀабас абун буго. АсхӀабзабиги данде гьарун, цинги: «Залла ахукум заллатан фасаддиду ва ла такуну агӀванан лишшайтӀани гӀалайгьи». Нужер гьоркьосалъун вугев чи мекъаб рагӀиги абураб, мекъаб гӀамалги гьабун, цинги гьев чи хъущтӀараб мехалда, нужеца гьев чиясул хъущтӀи битӀизабейил. Гьесие вагӀза гьабун, насихӀат гьабун, квер ккун, цебе хӀетӀе ккун, квешлъиялде виччачӀого, фасаддиду, нужеца гьев чи витӀизавейил. Досдеги хьандон, гъибат-бугьтанги гьабун, гьереси-мацӀги гьабун, тушманлъунги ккун, шайтӀаналъе кумекчагӀилъун рукӀунгил нуж. ШайтӀаналъе бокьараб жо гьеб букӀунил. Дов пуланас чи пасатлъи сабаблъун, гӀасиялъи сабаблъун, пуланалъун вугев мекъав хьвадиялъул чи сабаблъун, хутӀаразда гьоркьор рокьулъи бижизаби, рагъ ккезаби, кьал ккезаби, досда релълъун лъугьинаризари тӀами. Гьабугилеб, нужеца дов чи витӀизавил, гьоркьолъи хвезе гьукъил. Гьанже Абу Дарда, радияллагьу гӀангьу, бищун цинги факъирав, язихъалъун вугев чи вукӀана, диналъул гуро иш тӀаса бищичӀев. Гьес кутакалда хӀикматалда гуро чиясда жо абулароанила. Гъос малъулаанила нужедаго цадахъ вугев диналъул чи хисараб мехалъ. Гъоркь букӀараб хӀаладаса гъосул хӀал хисанани, гъо чи гъалатӀлъанани, хъулухъ щвараб мехалъ чиясул мисал хисула, цӀар хӀакимлъун тараб мехалъ чиясул мисал хисула, гӀарац мал кодоб гӀемерлъани гӀамал хисула, гьав чи хисана абун квер хьвагӀун течӀого дила, нужеца дов чиясе насихӀат гьабейила. Гьев чиясул квер кквейила. Фала тадагӀгьу лиажли залик, досул доб гъалатӀалъе гӀоло нужеца гьев чи рехун тогейила. Фаинна ахака ягӀваджу марратан ва ястакъиму ухра, цин гьетӀулев, цин витӀулев чи вукӀунила диневги чи. ГьетӀараб мехалъ чи рехун тогейила нужеца. Гьединго, цинги нилъеда цебе бугеб жо буго, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀарифас, цинги гъов ХӀасан устарги ккун араб, халкъалъе пайда-хайир гуро гьабичӀев чи, мунафикъзабаз мацӀалги гьарун гӀарзаги ккун гъоги арав, хадув живго МухӀаммад ГӀарифги туснахъалде арав. Жегиги гъов МухӀаммад ГӀарифасул яс, ХӀасан устарасул яс, рухӀияв чиян жинда абиялда хӀинкъун ригьинги биххараб, жеги гъозасан цинги тӀурал, гъолги цинги хӀукуматалъухъе кьун, жалго рахчун ругел заманалъ, гьанже гъов заманги чучлъун гьанже дагьаб нахъа, МухӀаммад ГӀарифасде ккун руго гъол инсуда аскӀо зарал гьабурал, жодода аскӀо зарал гьабураллъун ругел чи, лъикӀлъиялъе гьаризе асде ккараб гьас цо къорегӀил тӀубан буго, кӀиго тӀубан буго, лъабго тӀубан буго, чанго-чанго кӀудияб къорегӀил, жинтӀе ккараб иш. Цинги МухӀаммад ГӀарифасда абулеб буго, нилъеда аскӀо гьал чагӀаз гьабураб заралги нилъеда лъалелъул, цо нух гуре, кӀиго нух гуре, кӀудиялъун бугеб хӀажалъи къорегӀил гьал чагӀазул щай нилъеца тӀубалеб бугеб, гьазда релълъун лъугьине нилъее бакӀгойищил гьечӀеб? Гьеб мехалъ рахӀимагьуллагь МухӀаммад ГӀарифас абун буго, лъабгоги ункъоги кӀудиялъун бугеб адаб тей дида аскӀоб гьабуниги, дица диналъул вацасул вацлъи жеги биххичӀил абун. Жакъа нилъедаги лъазе ккола нилъ ругел заман, заманалъул гӀадамал, гӀадамал лъица тӀамулел, лъица гьусулел, щиб жо гъоз абулеб. Цин нилъерго нафсалда хъатӀаралъун бугеб жо нилъеца цинги къотӀе бахъизе вукъизе ккола, гӀатӀилъизе вукъизе ккола, масштаб къокъ гьабизе ккола заралалъул, пасалъиялъул, питнаялъул. Цинги рес бугеб бакӀ нилъеца ислахӀ гьабила, битӀизабила, къачӀала, битӀулей гьечӀонани, къачӀачӀонани жиндаго гъо чияс гьабуралъун бугеб адаб-тиялъ гьабила гъосие гӀадлу, нилъеца гьабиларо. Гьанже гӀемераб жо бицун, цого жо бицун щиб гьабилеб? Нилъеда бичӀчӀизе кколеб къагӀида, жакъа нилъ ругел заман, инсан жакъа чӀужу росасе мутӀигӀлъулареб, эбел-инсуе лъимал мутӀигӀлъуларел, цинги хӀукуматалъул хӀакимасе рядовой халкъ подчиняться гьарулареб, росдал дибирасе диниялгицин чагӀи, мажгиталде рачӀарал чагӀицин, гьелгицинги какде рачӀунарел, рузманалде рачӀунарел, вагӀза-насихӀаталде рачӀунарел, цинги кинавниги чи жинде-жинде бокьухъе ругел заман буго гьаб. Бокьани цӀогь, бокьани хъахӀбалъи, бокьанани гъолда релълъаралъун бугеб гӀарац, бикъун, бокьани бахъун, бокьанани добаса аниса бикӀун. Дуниялалъул ункъавго рахъалде гӀадамалги араб, 100% жиндие хӀуррият, узденлъи къоригӀараб, бихьиназеги къоригӀараб, руччабазеги къоригӀараб. Руччабазеги цо микьали март кьуна хӀукуматалъ, тӀолго гӀумру гъоз микьали марталде сверизабуна. Рахъун къватӀирегоцинги ниж, нуж бихьиназдаги абун, ниж, нуж бихьиназда абун жо тӀубаларо. Руччаби руччаби рукӀуна, гъозул род батӀияб буго. Бихьинал бихьиналъун рукӀине ккола. Бихьиназ бихьинлъи гьабичӀеб мехалъ лъугьуна руччабазул бихьинал. Бихьиназул щиб лъугьунел бицинаро. Гьанже гъодинаб къагӀида буго жакъа, подчиняться чи гьавуларев, цинги мутӀигӀлъуларев. Гъов абун буго, сунде гӀоло бугеб жо, мутӀигӀлъунгутӀи сунде гӀоло. МутӀигӀлъунгутӀи букӀуна, пуланалъун бугеб тӀарикъачияс абун буго, бокьо бугеб хӀайваналъул гӀамалалъухъ балагьун лъала дида дун Аллагьасе гӀасилъун вукӀинил абун. Нилъ Аллагьасе гӀасилъун, тӀад ругел хӀакимзабиги гӀасилъун, цинги имамзабиги гӀасилъун, къадизабиги гӀасилъун, хӀакимзабиги гӀасилъун, гӀодов бугел рядовой халкъ гӀасилъичӀо букӀунищ? БукӀунаро. ГьоцӀалъа ХӀажияс ХӀусейница абулего, рахӀимагьуллагь, дин гьечӀел чагӀаз кигӀан гӀемераб пасалъи гьабунаниги ракьалда тӀад Аллагьас гӀаммаб гьалаклъи биччан толарила, гӀаммаб зарал халкъалде биччан толарила, диниял гӀадамал жалго пасалъизегӀан. Жакъа диниял хасал цинги церехъаби пасалъараб мехалда, имамас имамлъиги гьабичӀонани гӀадлуялда, жиндирго нафсалъулги жиндирго цинги честги цӀуничӀонани, имамас имамлъиги гьабичӀонани, къадияс къадилъиги гьабичӀонани, хӀакимас хӀакимчилъиги гьабичӀонани, букӀине кколеб нормаялдаги, гӀадлуялдаги, низамалдаги хутӀараб халкъалъ щиб гьабизе бугеб? Гьадин рукӀине руго. Гьадин гьалтӀаги хутӀуларо, бачӀуна къемесеб къо тӀаде, дуниялалъулги букӀуна къемесеб къо ахираталъул гуребги. Амма балагь бачӀуна, балагьалъул гӀамлъи гӀеларищ? Нилъер цинги эбел-инсуца, бищун жеде бокьулел, рухӀлъун ругел, рекӀел пихълъун ругел лъимал цониги малъараги гьабичӀого, цинги битӀун, нилъеда гӀакъуба-къварилъиги бихьун, рорчӀизарурал лъимал, гьанже квердаса араго тӀокӀа нилъе рокъо нахъ руссинчӀого, Москваги мерхьун, Россияги мерхьун, цинги заграницаги ун, бокьа-бокьараги гьабун, цинги эбел-инсухъе кквезе чӀечӀого рукӀин. Гьагъабали эбел-инсуца жиндир заманаялъ лъимералъе эбел-эменлъи гьабичӀеб мехалъ, дов лъимералъ эбел-инсуе лъимерлъиги гьабуларо. Росас чӀужуялъе рослъи гьабичӀеб мехалъ, чӀужуялъ росасе рослъи гьабуларо. Гьанже жакъа тӀадуги хӀакимасе захӀматаб заман буго. Динияв ватаниги дов хӀаким, дуниялалъув ватаниги хӀаким, захӀматаб заман буго. Малъара гьабулареб. ХӀисаб гьабе, Шамил имам, рахӀимагьуллагь, гъовго цинги гӀакълуялъул рахъалъги, гӀелмуялъул рахъалъги, цинги сиясат, политика, тактикалъул рахъалъги, цинги бусурбабазда гьоркьов гуревги, гӀурусазда жиндир тушбабилъун ругел гӀурусазда гьоркьовги, ункъавго рахъалъаса жинде цинги лъикӀаб къимат кьуралъун вугев чи вуго имам. Гьев авла, цинги, фардун мин ахӀрарир рижал, гьев авла, цинги, свобода бокьарал бихьиназул, низам-гӀадлу бокьаралъун ругел гӀадамазулги бищун гӀадлу-низам бокьаралъун ругеб, свобода бокьаралъун ругел чагӀазул единицалъун вукӀанила гъовил абун. Гьедин гъос 25 соналъ низамалда, гӀадлуялда бачӀинабизе кӀвечӀеб, бакӀа бахаризе кӀвечӀеб Дагъистан сунца кӀвечӀеб? Ахиралде щвараб мехалъги имамас гьарун буго жиндирго устарасда, РухӀияб Жамалудин Гъумукъиясда гьарун буго, гьал наибзабигицин дида данде рахъиналде ишги буго, хиянаталги гӀемерлъун руго дие. Цинги дида лъалеб букӀаралъун бугеб, пуланалъун бугеб, сахӀихӀа кашфу букӀун имамасул. Дир гьаб кашфалъиялъул сахӀихӀлъиги гьебги тӀаса унеб буго, цо дуца дугӀа гьабиларищ Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеблъун бугеб бацӀцӀадаб бакӀал дугӀа гьабиларищил дуца? Мун рухӀияб рацӀцӀалъи бугев чи вукӀунха Жамалудин Гъумукъи. Гъосда гьарун буго имамас, жинцаго гьаричӀо гуро, наибзабазда гьаризабичӀого гуро. РухӀияб вацӀцӀадалъун вугев чияс гьарараб къабуллъизе кколалда устарасухъ ун вуго ахиралда, гьабил жиндир, жиндир квербакъиги лъугӀулеб буго, наибзабазул хиянатги бачӀунеб буго, халкъалъул данчӀеги лъугьун буго. Гьаре БетӀергьанасде, гьаб дир иш рагӀалде бахъинабизе кумекил абун. Жамалудин Гъумукъи гӀенеккунги чӀун хадув ан буго. Я гъари имамил абунила гъос. Дур наибзаба абун гъоцинха, нилъер дугӀаялдаги Аллагьасдаги гьоркьоб хӀижаб лъугьун буго. Преграда бугил гьоркьоб. ЗахӀматаб тӀаса босулеб преграда бугил, къабуллъулеб хӀал гьечӀил. Дуцаги гьедин абуни щиб гьабизе бугеб абун буго имамас. Щиб гьабили, имам, дуда лъачӀониги дур наибзабазул зулмуялъул парда буго нилъер дугӀаялдаги Аллагьасдаги гьоркьобилан. Жакъа нилъ цинги эбел-эмен гьардун гӀоларо Аллагьасда. Эбел-инсуца букӀине кколеб заманаялъ эбел-эменлъи гьабичӀеб мехалъ, лъималазе иман-исламги малъичӀеб мехалда, гъодинго тӀадуги хӀакимасги, динияв ватаниги, дуниялалъ ватананиги, жинда тӀадкъаралъун бугеб низам-гӀадлу рукӀаралде бачинчӀеб мехалда, цинги хиянаталги цӀикӀкӀараб мехалъ, хӀалихьалъиги гӀемерлъараб мехалъ, Аллагьасде цеве кверал ккун нилъее гӀоларо, къабуллъуларо. Диниял гӀадамазулги квер кодеб борхун къабуллъичӀеб мех, гьебалигъо ХӀажияс МухӀаммадица абухъе, нилъеда дуниялалъул къемесда къочӀараб мех. Гьагъав Жамалудин Гъумукъияс Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб дугӀаялда гьоркьоб хӀижаб лъугьун буго абуна, гьагъалдаса хадуб тӀокӀаб имамасе квербакъи кумек цебе битлъинчӀо. Данде багъун гуронани. Гьеб мехалъ букӀана гъос ахир, Гъуни магӀардаги вахун, наибзабазул хиянатги цӀикӀкӀун, гъолги ратӀалъун, гъозда гъобги чӀалгӀун, живгоги цадахъ рилълъарал гъоркьа хутӀарал цо чурала, цо квер цӀуралъун вугев 300 хадув чи, Гъуни магӀарда доб цӀунараб бакӀалда гӀаги цӀунун хутӀизе абун ахирисеб, цинги рещтӀен дова гьабуна гъос. Доваги течӀо гъол наибзабаз гӀурус гӀарацалъги, гӀурус хъулухъалъги, гӀурус чиназги, дове тӀадеги цӀан имам кверде кьуна. Гьанже жакъа нилъ ругел заманалъул хӀисаб-китаб гьабе, муфтиясда дандеги рукӀуна, районалъ имамасда дандеги рукӀуна, росдал къади дибирасда дандеги рукӀуна гӀадамал, гъол данде рукӀаралъун ругел гӀадамал, дов Шамил имамасда дандеги рукӀарал, дов аварагасда дандеги рукӀарал, аварагас данде рукӀарал чагӀазда щиб абураб? Жиндир асхӀабзабилъун хӀараса нахъе дозе гӀадлу гьабичӀо, я хӀакъ гьабичӀо, я цинги тагӀзир гьабичӀо, я чӀвачӀо дол. АсхӀабзабилъун хӀалел рукӀиналъе гӀоло. Имамасда цадахъги рукӀана чанго наибзаби, мунафикъзабилъун жал ругел. Мунафикъзабазе бетӀерлъун ругелги рукӀана имамзаби, наибилан цӀарги лъун. Имамас гъозе гӀадлу гьабичӀо, гъодин тана, гӀадлу гьабизе рес букӀунаро букӀун. ШаргӀалъ гъодин ихтияр кьоларо букӀун гъозе, жакъа муфтиясда дандеги руго гьединал. БатӀалъи гьечӀо. МугӀрул тӀогьир ратани батӀалъи гьечӀо, мугӀрузул ахада гъора, сулахъалъул ахада ратани батӀалъи гьечӀо. Муфтиясда дандеги гӀадамал руго, имамасда дандеги гӀадамал руго, гъол чагӀаздаги гъобго цӀар лъола. Аварагасда данде рукӀараб мунафикъзабазда бугеб цӀар, Шамил имамасда данде ругездаги гъобго цӀар букӀана. Жакъа вугев, дов имамасул бакӀалда вугев, росдал къади батӀалъи гьечӀо гьесда данде ругел, районалъ имам батӀалъи гьечӀо гьесда данде ругел, цинги тӀолго Дагъистаналъ муфти батӀалъи гьечӀо гьесда данде ругел чагӀазда гъобго нифакъалъул цӀар букӀуна. Гъол чагӀи муридзабилъунги, яги цинги къади-дибирзабилъунги, гӀалимзабилъунги тӀаса хӀананиги, жаниса хӀакъикъат гьагъалдего буссуна. Ахирги гъодин ккезе буго. Аллагьас нилъго цӀунаги, нифакъалдасаги цӀунаги, пасалъи-питнадасаги цӀунаги, цӀунулел гӀамалалъе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. РачӀана ахиралде. Кинанчи кӀалъан хъармалъ, азинилъиса бажарараб суалалъе жаваб кьела. Нижер гьадинаб программа гӀуцӀиялъул гьадинаб жо букӀана. Аб гӀалимзабаз мажлисалда квен-тӀех гьабизеги гӀадамал кваназари гьелде руссун гӀадамазе зарал гьабичӀого, идаралъ гьукъун букӀана, нижеца мажгит рагьиги бугелъул, идаралдаги гъозда дандбан изну кьун букӀана нижее квен-тӀехалъул жо гьабизе. Гьединлъидал нижер гьари буго, тӀаде рачӀарал чагӀаз киназдаго цо 15-20 минут, бащдаб сагӀаталъул бицинчӀого, гьаниб кьураб жоги босейилан, кваназарун мехалъ кваназеги гьарейин, гьанже ине бегьилин абураб мехалъ гуро унгейин, цо дагьаб бащдаб сагӀат гьеб жо цӀикӀкӀараб жо гьечӀо гьеб. Гьабаде гьаб сагӀаталъ какги ахӀун, мажлис лъугӀарабго дагьабго суалал-жавабги кьун, мажлис лъугӀизе тезе, мажлис лъугӀарабго как базе мажгиталде рилълъина. Нилъ мажгиталда как балел ругоан заманалъ цере гьалбалги хадуб, къватӀиса рачӀарал чагӀи ун лъикӀцин мажгиталде гӀурал чагӀи рукӀине, как балел ругоан заманаялъ Аллагьас хъван батана, росдал гӀолохъабаз гьаб бакӀа цебе кваназ жо тӀамизе буго, кӀадаса рачӀун хадуб гьаб бакӀалдаго кваназе кванан, тӀаде рачӀарал гьалбал тӀоритӀизеги руго. Гьари буго, гьелда хилиплъи гьабичӀого, нижер гьеб садакъаги гьабураб лъикӀлъиги къабул гьабейилан. Гьанже унел чагӀиги гӀолохъабаз гьари буго, унел чагӀиги букӀине кколел гьал тӀоритӀейин росулъайилан. Суал буго. Гьереси документалги гьарун, пенсия гьабизе бегьулищ? Гьересие документал гьарун, пенсия гьабизе бегьиларо. Буги унтиги гӀузруги букӀизе букӀун, гьебмаха законалъ бихьизабураб жо бугелъул, гьеб бакӀал хӀакъикъи кколаро. Бокьилаан гӀелмуялъул хиралъи бицине. ГӀелмуялъул хиралъи, диналъул вацал, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жагьил чиясдаги жиндаги гьоркьоб бугебгӀан батӀалъи буго гӀалимчиясдаги, ай, гӀелму гьечӀев чиясдаги. Къокъ абун абунани, гӀелму цӀалулаго хвара, гьеб тӀалаб гьабулаго хвара чи, щиб ният гъосул букӀараб батани, кив щведан, чан тӀехь цӀализе букӀараб батани, гьаб цӀаличӀун, гьалде бахъичӀун хвана, хабалъ малаик тӀаме тӀамун, гьа, къиямасеб къо чӀезан гъобда лъаялде гъов вахинавулинги абун. Гьеб кӀодолъи буха. Ракьалда хьвадулеб мехалъ гъосаса баракат тӀалаб гьабун, малаикзабаца куркьби гъоркь тӀамулила жоде гъосул баракат щвезе. Ай, гъосдаги Аллагьасдаги гьоркьобги кӀодолъи, хиралъи гъозда бихьун. Аллагьас тавфикъ кьеги кинавго чияс. ШаргӀияб гӀилла гьечӀого цоцазулъ барщизе бегьулищ? Бегьуларо. Лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун кӀалъачӀун цоцазда гьоркьоб муъминчи чӀанани, Аллагьасул рахъалъа нагӀана щолин абун. Бегьуларо, диналъул вацал. Бегьуларищ дибирасги администраторасги цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабизе? Гьеб тӀадаб буго. КӀиявго чи вуго жавабият кодоб бугев чи халкъалъул рахъалъги, Аллагьасул рахъалъги, хӀакъикъи ккола кӀияцаго цадахъ бачичӀунан. Рекъон бачизе ккола, дабаялъ цебе иш билълъунаро. ГӀалахалдаса унаго цебе ккараб гъотӀодасан пихъ кванани яги базаралда ричарухъабазда цебеса хӀалбихьизейилан жо кваназе бегьулищ? Ричарухъабазул изну бугунани бегьила, гьечӀунани бегьиларо. Гьединго магъилъа инаго гъозул хӀалаллъи лъалеб бугунани ва гьаниб-жаниб лъугьарав чияс квара жо жив тӀаса лъугьаравгин гъос рагӀизабураб жо бугони бегьила, кисацӀуна къосизе бегьиларо. Гъов чиясул ният халабун букӀинаха изну кьолев чиясул. ГӀолохъанал ясаз ретӀун руго къокъал ретӀел. Нижер дибирас жиб-жиб рузманалда бицаниги батӀияб хисулеб жоги гьечӀо, бокьила руччабазул ретӀа-къаялъул бицани. Гьаб гӀажаибаб заман бачӀун буго, гьададигӀан къанагӀатаб жо гьечӀеб заманалда нилъер умумуца цӀунараб, домехъа ясаца ретӀунеб букӀараб, сун гьечӀелъуса ханги балагьизе балагьун халатаб жо ретӀунеб букӀараб. Жакъа кинабго жоги гьарзаяб, кинаб бокьаниги кьер-кьерабги бугеб мехалъ къокъабиялъул магӀна гьеб буго илбисалъул бутӀа букӀин. Бегьуларо. Гьагъа бихьизе бегьулареб бакӀ бихьизабун хьвадарал чагӀазул цӀаялъ бухӀулин абун буго метер къиямасеб къоялъ. Васасулги ясалъулги магьари лъун гьоркьоб заман ун бугони, масала, лъабго-ункъго моцӀ, магьари цӀи гьабизе кколищ яги щиб гьабизе кколеб? Магьари цӀи гьабизе кколеб, гъозул дагӀба-къецалда гьоркьоб абураб жо гьечӀони кколаро гьабизе. Дида буго кӀудияб бугьтан лъун, щиб дица гьабилеб, гьеб бугьтан дида лъурай чӀужу лъалей йиго, амма гьей гьересиго гьедизехъин йиго, жинца абичӀилан. Гьасул кӀиго нугӀ вугонани, гъолъул гъо къабул гьабуларо, гьересие нугӀлъи гьабурал чагӀаздаса иман тӀаса бахъулинги абун, кӀудияб мунагьаде ккола. Бегьуларо, диналъул вацал. МахӀрамиявги цадахъ гьечӀого руччаби сапаралъ ине бегьулищ? Нижер гьанир цӀакъ хьвадула руччаби дарамалъ, унел ругиланги абун, бокьилаан бичӀчӀизе гьабизе. Бегьуларо. МахӀрамияв цадахъ вукӀине ккола, хӀежалъа хирияб сапар гьечӀо, гьенигицин ихтияр кьоларо, кутакалда мухӀканго, жиндир махӀрамияв цадахъ вукӀун гурунани къватӀир рахъине. ГӀурус алфавиталъ хъварал яги гӀурус мацӀалъ хъварал исламалъул тӀахьал цӀализе бегьулищ? ТӀахьал бегьула, как малъара, дин малъара, мавлид малъара, Къуръан нахъе гьукъараб буго, Къуръаналъул рахъулел хӀурупал, щибаб хӀарпалъе кьезе кколеб хӀакъ кьечӀонани магӀна хисула. Къуръан бегьуларо, цогидаб бегьула. ШаргӀалда рекъон ригьин гьабулеб къагӀида бицани бокьила. ШаргӀалда рекъон ригьин гьабизе, гӀуцӀизе ккана гӀемераб жо къваригӀунаро, нилъецаго нилъего захӀмат гьабула. Гьеб магьари лъолеб заманалда къваригӀунеб жо яс гӀураб мехалъ, гьеб щибав чиясда лъазе тӀадаб буго, я дун, я дибир, яги кӀудияв гьитӀинав къваригӀунаро, нилъеда лъалеб бугони. Гьаб магьари лъолеб мехалъ къваригӀунеб жо буго вали. Гьай, ясалъул ихтияр кодоб бугев чи эмен, эмен гьечӀонани, чӀаго гьечӀони, кӀудияв эмен гьевги гьечӀонани, вац гьевги гьечӀонани, инсудахъа гьагарав. Гьеб мехалъ гьел, эмен росулъ гьечӀун сапаралда къватӀир рикӀкӀад вугонани, росдал жавабият кодов вугев дибирасде ккола. Гъосда аскӀов ун гъос тӀубала. Гьел кӀиявго рукӀине ккола бусурбаби, исламалъул арканал жодеца хӀалтӀизарулел. МагӀарулав ватаниги, гӀарабияв ватаниги исламалъул арканал жодеца хӀалтӀизарулел гьечӀонани, гьезул магьари буцӀцӀунаро. КӀиязулго рукӀине ккола как бали, кӀал кколи, закат-сахӀ тӀубитӀули, хӀеж-гӀумра тӀубитӀули. Гьеб бугоха гьелъе тӀадаб жо. Цинги тӀадаб жо буго гьеб бакӀалда сигъа, ай абулеб рагӀи, кӀиго нугӀ, вали, цинги гьагъа яс, вас, гьел кӀиявго бусурманал рукӀинги. Гьеле гьеб жо гьелъ гӀуцӀцӀула ригьин. ЧӀужугӀаданалъулги бихьинчиясулги чияда бихьизе бегьулареб гӀаврат щиб? Гьаб как балеб бугеб мехалъ баккулеб гьумерги кӀиябго кверги какилъ баккизе ихтияр кьолин хъвалеб буго. ХутӀараб бакӀ кинабго бугила руччабазул нахъе чӀвараб. Нилъер гьаб Дагъистаналда цебесаго тӀаде бачӀун буго, гьаб какилъ баккизе бегьулеб жо цогидаб мехалъ къватӀира, базар батани, кинаб батани къватӀир унеб мехалъ баккизе ихтияр кьун, щай абунани, нилъер тӀабигӀат гъо руччабаздалъун магӀишат борхулеб букӀунха. Хур батананиги ва ах батан, кинаб батананиги, гъоздалъун гъоб тӀубалеб букӀиналъ бугила нилъер гъодин ун. Живго нилъеда бихьана дов хӀежалде, гӀумраялде араб бакӀалда гьумергицин бахчула. Гьагъадин буго лъикӀаб, гьабизе кӀванани. ГьечӀонани гьаб какилъ баккулеб ихтияр кьураб бакӀ кӀиябго кверги гьумерги, хутӀараб бакӀ бахчун букӀине ккола руччабазул. Ва гьединго чияр чӀужугӀаданалда аскӀоб бихьинчиясги гьагъаб туматӀияб бакӀ бахчаралъияб. Цоги гъоб бахчунила абун тӀадкъараб бугонани ретӀел, гъолъул щиб? Лага цебе лъолеб, нахъе гьукъараб буго, гьан бихьулеб ретӀелги нахъе гьукъараб буго. Росас хӀалица йитӀани чӀужуялъ сигаретал яги гьекъолеб жо босизе хӀарамаб бугищ, щиб гьабизе кколеб гьедин йитӀулей йигони? Квешлъиялъе квер бекъанани, хӀакъикье кколин ан буго, жий кьабиялда, жий нахъе къотӀиялда, йиччан теялда хӀинкъанани, гъосе мутӀигӀлъизе ихтияр кьола, жийго ният букӀинаха гъолъул, я БетӀергьан, дуда бихьулаха дида бугеб зулмуйин, метер къиямасеб къоялъ гьай Аллагьасда цее хвасарлъула гъос, гъов хутӀулаха хӀакъикье мунагьал. Гьай разилъун добровольно ун йигонани, гьайги хӀакъикье ккола. РакӀалъул гӀаги разилъи гьечӀолъиялъул букӀине ккола. Нижер гьаниб гьукъун буго гӀаракъи, сигаретал ричизе, къватӀире унел гьекъечӀого чӀолел гьечӀо къватӀире унги. Цо-цояз гьеб балъго бичулебги буго, гьелъул хӀарамлъиялъул бицани бокьилан. Гье, росулъги рокъоги сигарет бичиги, гӀаракъи бичиги гьукъараб лъикӀаб буго, щай абунани, Гьанир рокъо жани рагъанани чагӀи гьава жани буги посуда гъурула, гъура къватӀи азбарада рагъанани, гъоре гӀала хадун рагъанани щибго гъуруларо. Гьел босулел чагӀиги росутун къватӀи ине мустахӀикъаб буго, гъураб гьабулев вукӀа квешлъи, гъуба тӀубитӀулев вукӀа. Рукъги росуги нилъер цӀунун хутӀула. Цойгиги гьукъун бугила гъов, гулгуналъул тӀе гьетӀун лъин гьекъолеб бугин, гӀадамазда ккезеги гьабун гьекъолеб буго. Гъов гьекъарасе букӀуна гъолъул мунагьги хӀакъги. Аллагь махсараде ккурав чи гӀемер тӀаде унаро. Цо къоялъ гъосда гъоб баде чӀвала. Гъов гьукъарал чагӀазе гъолъул мунагь букӀунаро кири гурунани, гьабурасе гурунани. Аллагьасул нагӀана рещтӀуна гӀадамалги Аллагьги махсараде ккурасе. Дир рос хвана, руго хьихьизе кколел лъималги, гьечӀо нижее тӀаде бачӀунеб гӀарацги, магӀишат гьабизе къватӀие яхъичӀого тӀубалиги гьечӀо, абулеб буго бегьуларилан, щиб дица гьабилеб? Божарал чагӀигун цадахъ яхъин ихтияр кьола гъолъе, хӀажат бихьун. ЯхъичӀун тӀояли йигонани, яхъичӀун кӀараб лъикӀаб буго. Ахирисеги гьаб, ригьин цӀаялда тӀаса гӀемерал гӀадатал ругила, гьеб гӀадатазда щибила гьабилеб шаргӀалъул къагӀидалъ абун аб бицараб жо буго гьаб цӀидасан. Гьанже гӀадатал тӀуразе гьарулагони, эбел-эмен хӀакъикълъи ккола, чанги гӀура, васги ясги хутӀулел руго гӀадатал тӀурачӀого. Гьагъа васалъги ясалъги гьабураб мунагь эбел-инсуе щола, щай гъоз гъоб гӀужтӀа тӀубангутӀиялъ. ГӀадатал нахъе ккезарун, шаргӀ цебе ккезабунани кӀиялго хвасарлъула. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цоги, диналъул вацал, нужеда бихьун батила кӀудияв профессор кӀалъалев, Ждановин абун. Гьагъас абулеб буго, жодеца ил алкоголикал, гьаб гьекъолдухъабазул лъимал данде гьарун гьазда гьикъанила, нужее бокьилищ нужер эбел-эмен гьекъолдухъаби лъугьине, тамахьго бухӀулел рукӀине? Бокьиларин абун. Гьанже батӀайиса гьал лъимал азул хӀакъалъулъ эбел-инсуда гьикъанила, жалго гьекъоли, жалго бухӀули чагӀада, гьекъолдухъабада, нужее бокьилищ нужер лъимал сигаретги бухӀули, гьекъолдухъаби лъугьине? Гьагъазги абунила, жоде бокьиларин жодер лъимал гьединал лъугьине. Гьанже гьалъул хӀасил кколеб буго, гьабулев вугев чияс жиндирго хӀалихьалъиялъ жиндаго тӀад контроль гьабизе кӀунгутӀиялъ гьабулев вугев квешаб пиша. Жинца эбел-инсуца течӀунани лъималацаги гъоб толароха. Аллагьас тавфикъ кьегиха.